eteenpäin. Aloo! Reaalselt kuulete? Ma ei ole mitte midagi muutnud. Ma ei ole mitte midagi muutnud! Kas te trollite mind kohe siin või? Miks te peate mulle nii tegema? Ma olen valmis, nii tõmban kannaga näkku, siis võibolla hakkate vähem trollima mind. Ühesõnaga, peab olema. Ühesõnaga, ma olen peal, jah. Ma ei saa aru, kas meil on see katkine see mikrofon või mitte. Igatahes! Sõbrad, tere! Jou, rahvas! Hakkame slotte keerutama, teeme Exo boonust eri! Hakkame möllama, täna on korralik reivipäev ja mina ütlen, mitte lihtsalt niisama reivipäev, vaid Võro reivipäev! Täna on korralikult terve Võruma paneb reivi, terve suguvõsa tulnud kokku! Veavad, ma ei tea, Võro mööblikombinaadi seksioon kappi! Ühesõnaga, väga lihtne, mis me täna teeme on niimoodi, et meil on ostetud terve hunnik Häkso boonuseid ja me hakkame neid ühiselt avama, nagu ikka, iga boonus saab endale omaniku! Ja kes jäävad kasumisse, saavad rohelisse tiimi, kes jäävad kahjumisse, saavad punasesse tiimi. Lõpus rohelise tiimi võitja saab endale garanteeritud ranitsa, punase tiimi võitja saab endale ranitsara võimaluse. Täna veel anname pardirallis ka koha ära, nii et ostke endale 10 000 maniaki koini eest parte, kes tahavad. Seal läheb ka ranitsara võimalus. Lisaks meil on uus boonuskood, oodake, ma kohe hakkan peale. Rahunege maha, mul on vaja väga palju asju rääkida. Meil on uus boonuskood, kasutage pakkumist, tehke tulemased pilti, laadige üles final.fm lehele ja seal saategi sinna ratta peale, kus läheb ka veel 3 ranitsa raha võimalust välja kuu finalist, sellepärast meil tuleb vallatud olmuime ja läheb auhinnaks välja. Ja kui te tahate, no siin on väga rikas mees, olge mausad, mul on 400 000 maniaki koini pandud peale, kui te tahate, et ma halbade ootsidega, ka 400 000 koini täna peale paneksin. Eks see ala stiilis, et ma panen jah peale, et kas boonus ostjab plussi või et ma teen mingi sellise predi, et ala stiilis. No ma ütlen niimoodi. Ütleme niimoodi, et 400 000 läheb rahval, et ostan näiteks 20 boonuse, panen prediction, et kas boonus maksab maks vinni. Ja ma panen jah peale 400 000 koini, kui tuleb täis 40 eurot muidugi. Ja niisama otse loomulikult selles saab ka parte. Aga kui ei tule, siis mingil hetkel küll ma need 400 000 teile laiali jaotan või teen ennast miljoni peale ja olen elu lõpuni kuulne. Viib tere kõigile, kes te olete varakult siin kohal. Oi, ootab, kohe tervitan teid ära sellepärast, et rahvas siin on Sillu, Vello, Michael, Karakses, Tondev, Roosa Blondu on kohal. Roosa Blondu ütles, see vana üldse ei oska. Roosa Blondu pännitud tänastest võistlustest. Kõikidest võistlustest pännitud. Ei ole täna mingit nalja täna. Meil on siin kohe nagu pöördelt kannaga ja odaga ja kõik asjad. Sillu, Vervaturian, Ester, Michael, Platu, Astral, Elar, La Punta, Bruno Benno, Ifle, Odel Vant, vana maniak isiklikult. Tere õhtust sullegi. Kurat, on hea õhtu, kell on 5 õhtul juba. Ma märkasin pool kolm päeval, saatele aru. Odel vaid ütles, et tal on raha jätis viieka küsis, kas kaineks saanud. Olen ma jee! Ma jätsin isegi tupsud maha, see jääb mind eriti närvi. Odel vaid saab endale igatahes pardi. Tuumafüüsik on olemas, endiselt härra stabiilne mähis, heipa sõber Kristjan, heipa tuumafüüsik, skäm saade, sendi, kunn, ummi, Elk, Plinge, Pemma, BMW 2334, kes meil veel, Veni Vidi Vitsi on siin, Paul Popka on kohal, rahvast nagu muda inimesi vähem, Kristjan on kohal, Eva Trikk, mul on sulle uudised, ma arvan, et sinu probleemid saavad lahendatud järgmine nädala jooksul, mul praegu arvaks niimoodi isiklikult, kui peaks asju, nagu asjad hakkavad lahenema järsku isenesest, jõu repart! Kui juba tervitatakse, kas soovi lugu ka saab, vabalt repart tervita kõiki, kes siin ära tunnevad naabrid ja paremaid. Ühesõnaga hakkame rattalt peale, võtame esimese, kes meil tulid. Discordist tulid võitjatena välja Kiik, Bruno Benno, Lil Lats, 2-liitrin Valtel, Elar 24, Ülar P, San ja Super Mario from Estonia. Täna kohal ei pea olema selleks, et võita, aga kui raha hakkame andma, siis peab juba kohal olema, nii et tasub igaks üks olla. Kuidas esmaspäev läinud on siiani, Viktor? Imeliselt, mu esmaspäev on kestnud 2,5 tundi. Ma ei kujuta ette, kuidas ma nüüd nii see Vintev Live tõmbas uune. Süüdistame Vintev Live tõmbas uune graafiku täitsa paigast ära ja reaalselt pekkis 4.
Pekkis 4 Curse Tees läheb siis kiik 1-1-1-le. Oli Curse Tees või? Jaa, Curse Tees hakkame nüüd otsima, siin on muidugi keeruline seda üles leida. Kiik 1-1-1 ja hea uudis on see, et täna meil raha vähemaks esimese tunni jooksul ei lähe sellepärast, et me oleme kogu raha ära kulutanud. Me oleme kogu raha ära kulutanud ja nüüd hakkame lihtsalt ponareid avama ja vaatama, kes kui palju võidab. Viiekas jäi mul lausa kontole ka, kui ta arvad, et ma lihtsalt päris vaeseks jäin, sellepärast, et ma olen kuulnud, et kui sul on 5 eurot kontol, siis sul tekib selline enesekindlus. Enesekindlus tekib, et sa päris nulli ei lase, et viiekas peab olema ja kui sa oled enesekindel, siis sa oled elus ka osav. Nii, Curse Tees super bonus 40 eest ostsime. Vaatame palju tuleb. Kuulge, kuidas teie esmaspäeval läinud? Ma loodan, et teie olete kaineks saanud, olete hakanud asju ajama, nagu ikka normaalsed inimesed. Vähe ei ole mõnus tõuksi ilm täna. Täna on suisa ideaalne tõuksi ilm. Võtate enda peigi, sõidate, loodate, et aku tühjaks ei saa. Lihtsalt unelmate ilm. Ma tahaks minna disk golfi mängima. Keegi ei lähe täna vä? Umbes mingi 7 paiku. Piu, võtab peale, ma lähme Männikule või kuskile. Teeme diski. Ühesõnaga tegelikult homme saab ka minna. Ma annan praegu lubadus ära. Ma lähen homme diski mängima. Riff tuleb diski mängima vä? Kurat, see oleks päev. Oi, see oleks päev, kui Riff kohale tuleks. Veaksin ta nina pidi diski mängima. Oi, kas ta armuks ära. Ta muidugi kardab. Ta sellepärast väldibki seda, et ta kardab, et talle hakkab meeldima. Veekiik! Kiik läheb igatahes solgi tiimi esialgu, punaste tiimi 18-80, eks siis poolega tala tuli siit Curse Seasis 40-18,8 ja Red Team. Team Red. Võtame järgmise Discordist ka, siis võtame esimese chatist. Bruno Pennole läheb järgmine boonus ja Bruno Benno Bernhard. Vaatame, mis ta endale võtab. Ainult Hacksawd, sõbrad. Kas pole mitte imeline? Kas te pole mitte õnnelikud, et me saame ainult Hacksawd mängida? Vähe ei ole profigraam. Rotten Bruno Bennole. Mina olen küll õnnelik. Siin on järgmise tund aega ainult hea olla. Bruno Benno, Rotten 50. Kõmmutame sinna Rottenisse. No Rotten! Vaadake nüüd, kuidas hulluks läheb. Homme põlves mammaste nädala mängil 18.00 olete oodatud. Rumi, kuidas Leedus läks? Kas eestlastel läks Leedus üldiselt hästi? Ma tulemusi ei teagi. Ja kuidas sinul läks? Täna tuleb hea saade. Teletupsu tuleb. Muidugi tuleb. Katike, õhtust sullegi. BMW ütleb, mul võiks ka täna õnne olla. Võiks. Mina ei pane sulle piiranguid ette. Ei sea, ma loodan, et sul on ka. Nii, ma üritan selle üles leida ka selle andekate inimeste chati, et kus on elementid, aktiivsed elementid. Mitu aktiivset elementi meil on hetkel? 59 aktiivset elementi on juba hommikul vara. Juba hommikul vara on 59 aktiivset elementi. Kas tööpäevad on läbi inimestel või veel mõned on endiselt veel tööl? Istuvad kontoris, mõtlevad, tahaks juba slotte keerutada. Nii, õnneks sõber Rolku võitis ära ja Keiti ja kahjuks ümbermängimisega teiseks, aga ei, korralikud tulemused ikkagi. Rolku on tubli poiss alati olnud. Ma olen kogu aeg mõelnud seda, et Rolkud ja Keitid on need kõige ägedamad. Kuulge, 42 euri juba tagasi, et meil on 10 spinni veel ja ainult kahe sümboliga, ainult kümned ja need mingisugused zombivennad. Päris korralik. Jou, Mike Wills! Noh, kuulge, kes keegi sai aru ka sellest minu vihjast või? Kas keegi sai aru ka mu laulu vihjast või? Et miks ma panin siukse loo? Oskab keegi arvata või? On kellegil mingi pakkumisest? Ma ei tein nalja, kui ma ütlesin, et see on mingi red spoil mingi asjad peale. Aga võibolla saate seda õhtul teada alles. Vaatame korra. Ega mina ka ei tea, kas meil on täna Vintv kanaliga peal ka mingisuguseid vahvaid saateid või ei ole. Ole tööle jõudnudki, 6-kuuline puhkus hakkab läbi saama, üks nädal veel. Sipel ka pea, 6 kuud puhkust, palgaga vä? 43,62 ehk siis Team Solk. Nii, paneme kirja.
Aga vähemalt arvestades, kui solk ta oli, ta maksis isegi midagigi tagasi. Punaste tiimi lõpus toimub punaste tiimi liikmete vahel kõigi vahel pardi ralli, kelle võite saab rannitse raha võimalus. Ja sama case on ka roheliste tiimiga või siis kui need on mingi 2-3 tükki võivad isegi ostu saada peale seda. Vaatame seda värki, palju neid on. Aga meil on vaja võtta esimene element. No nii elementid, palju teid nüüd on? 65 elementi, kellest kõige elementaarsem elevant on Captain Kanfi! Captain Kanfi, sa oled võitnud endale boonuse ja ma panen su kohe siia. Vaatame kohe, mis boonuse sa saad endale. Ja Sillu, kas Sillu teeb predisi või? Sillu selle eest, et sa predisi teed, vähem ei anna sulle ka ühte boonust. Niimoodi hakkan praegu siin ellitama. Vähe ei hakka Toshi video klaab. Toshi video klaab, ei mäletagi palju Toshis maksis 48 äkki maksis Toshi boonus. Kuulge, miks mu Eli jaurab? Hallo? Miks kõik asjad ei tööta? Ketin modepalk, tule siia! Modepalk, nii, ja kes see oligi meil? Confers! Captain Kanfi and fishsticks! Do you like fishsticks? Do you like to put fishsticks in your mouth? Then you are a gay fish. Miks mul... Antke mulle hetk. Ma panen selle boonuse peale, aga kõik asjad on katki. Südames see tee on katki. Ma olen kohe tagasi. Ise oled mutte. Ma ei saa sellest aru. Tehke korda oma vibud, ma ütlen, kas selle mikrofoniga on kosta mind või? Selle mikrofoniga on kosta, mulle tundub, et meil on üks mikritest katki, ma pean selle ära märgistama, see oli eilses saates oli ka katki. Mis on natukene murekoht, võiks tulla keegi rikas inimene ja osta meile uued mikrofonid. Või siis me võiksime sinna ise investeerida. Ma arvan, et vähe ei hakka endale mikrofone investeerima. Oliver, kus sa oled? Miks sa meile mikrofone investeeri? Sina oled meie tehnikamees. Mina olen tavaline inimene, kes tuleb ja tahab slotte mängida. Sina oled tehnikamees, peaksid kõik mikrofonid korda tegema. Kus on? Igatahes, kuulge, 11.48 tuli tagasi. Ehk siis Team Solk nagu ikka. Kuulge, seni meil ei ole ükski paugutanud veel. Ükski boonus pole veel paugutanud kolmest. Kuidas see võimalik on häksoodes? Nii, aga võtame veel ühe chatist. Ei, võtame Sillule praegu selle eest, et Sillu on nii hea ilus inimene, ilus vaadata kohe. Paneme Sillule ka ühe ekso boonuse, siis võtame chatist, siis võtame Discordist. Sillu võtab endale Rusty and Curly. Minu arvates oli see 60-eurone boonus Rusty and Curly. Kõmmutame endale Sillule selle. Silversen ja Suudersen ja Kanfersen. Meil on väga palju seene siin. Mul siis vähe ei hakka praegu siin see skäm peale. Ma ütlen kohe ära. Ma annan ühe vihje veel. Suudi ei saa varsti enam mitte ühtiga auhinda võita, sellepärast inimesed ütlesid, et see on skäm. Aga Sillu ja Kanfi sees saa topelt hakata võitma. Rusty...
and curly. Vahi. Vahi, Pervaturi Ann arvab, et saatesse tuleb suudi. Arvat, et me laseksime sellise kogenematu noore inimese. Arvat, et me niimoodi teeksime. Ei. Tegelikult suudi on striiminud küll. Ta on, oskab striimida küll. Ta pole mingi tatnokk. Erinevalt minust näiteks. Rusty and Curly. Oota, ma pidin vaatama. Oota, ma tahtsin teilt küsida, kas te saite mu sellest vihjest aru, laulu vihjest. Mitte keegi ei asunud midagi arvata sellest vihjest või? Keegi ei saanud mitte midagi aru. Kõik arvasid, et ma niisama ajan mäsa või? Oota, nii. Nüüd ma vaatan. Kas ma saan seda spoilida või mitte? Roosa Blondu sai aru või? Tuuma Füüsik sai aru või? Füüsik, mis sa arvad? Ütle, mis sa arvad, mis on lebo? Ma tahan teada, mis sa arvad. Vaata, ise panin screeni ka. Howdy! Oota, mis meil täna on? Mis meil täna eetris on? Täna olen käinud mina või? Mis meil on esmaspäev? Ei ole! Täna on Slotti Akadeemia ka mini multikate teemaline profigraam, ma ütlen. Profigraam! Pole laulugi kuulnud ju. Discordis on laul. Laulu nimi on Võro Reiv. Howdy! Nii, tavai! Kuule, nüüd kõmmuta! 10x'in endale! Kõmmuta see 10x'in endale! Sul on padruneid nagu niuhtigi, 7 padruneid. Nätaki, ma ei taha neid ühed. Kas sa reaalselt leiad kõik ühesed sealt üles või? Sa leidsid kõik kõige väiksemad või? Okei, solk! Solk! Mina ei jutusta midagi siin, suudekopter. Ma lihtsalt ütlesin, et minul on kopp ees sellest, et sa kogu aeg auhindu võidad. Mina ei kavatsa sulle enam ühte auhindu anda. Teised vaatajad tahaksid ka midagi võita. Aga tere tulemast kanalile! Mina ütlen. Vahi. Vahi 16,8. 35,68 järjekordne poolega tala. Läheb punaste tiimi. 35,68. Kulge sellise tempoga jätkame, siis me saame pool raha tagasi. Siis me saame ju pool raha tagasi. Võtame Discordist kellegi. Võita nii kui nii saa. Tšau! Tegelikkuses ma pean tunnistama, et ma olen siin läbirääkimisi pidanud. Meil on väga tähtsad läbirääkimised. Näiteks ma püstitasin teema, et kas iga vaataja saaks võita 100 eurot. Ja läbirääkimiste tulemustest ma varsti annan teile teada. Nii, Lil Lats tuli Discordist välja. Björk, sa ei tulnud ise diskist välja, ma ei saa sul anda, chatist võibolla saan. Aga Hand of Anubis, meie kõige kallim boonus, ma ei mäleta, mingi 78 äkki, oota, ma pean mõtlema, 78 eurot, jah. Maksis Anubise boonus. Nii et, let's hope for the best ja Lil Lats. Let's hope you don't solk it up. Don't you know, solk it up. Ah, ja Kristjan, kas punktide rahvale annetamise eest ka boonuse skämmitud saab? No, tuuma füüsikega, siin ei olnud annetamisega midagi tegu. Siin ei olnud annetamise, siin oli tõsine võitlus, aga kui sa tuled ikkagi loosist välja, siis otse loomulikult saab. Ma pean tunnistama, et ma hoian praegu pantvangis tuuma füüsiku 200 000 punkti. Need on minu käes pantvangis praegu need tuuma füüsiku punktid. Kas anarhia koha pealt läks teema läbi? Ei, tegelikult ma ütlen ausalt, et me ei püstitanud seda teemat isegi. Isegi ei ole püstitanud seda anarhia teemat hetkel. Kuigi mingil määral oleks vaja küll, et kas Vintv kanalil, vaata, meil on selles mõttes hästi siin finalis see, et meil on motiveerivad asjad, et inimesed enda kanali punkte saavad kasutada ja pidevalt on need ringluses, on ju. Aga Vinnis oleks natukene vaja mõelda, et mis oleks veel siuksed asjad, kus saaks enda kanali punkte rohkem kasutada, mitte ainult mängutellimine ja pegeri onks on ju. Et mingisugused lõbuseid asju. Aga eks näis, kuulge, meil on 60x-i! Nii, oravad mulle siia kohta oravaid ja vinne. Oravaid ja vinne, sellepärast siin võib hakata tulema küll mini 61 euri siit juba, oravaid! Näe, orav tuli, aga valesse sektorisse siia 4x oleks tult, siis oleks võinud korralikult tulla.
Lambi teema, parlarappampaa. Sulle hiljem ma öösel magasin sinuga, kas sa please saaks nüüd uued võimalused võitmiseks? Ma, mis siis, et magasin poole maailmaga, aga siiski teistele ma seda ei ütle. Minuga ei ole, vabandage, ärge mind niimoodi mitte palun ära vedada. Mina magasin üksi. Minuga olid ainult kirbud ja sääsed ja kajakad. Võits pänni maha, aga kus ta on, siis läheb temaga pärast discgolfi mängima. Pärast teate punast granti, kuule Vello. Ma pean järele vaatama seda. Ma ei tea, millest te räägite. Vai! Kuule, Rahad! Oravat! Ükskõik kuhu oravat! Või siis siia. Obas! Näe siia. Pane üks väike orbuke. Okei, orav tuli, sõbrad, meil on 138x, kui nüüd üks pauk tuleks, et oi, kus oleks võimalik raha saada. Siit oleks võimalik rikkaks saada, aga korralik boonus on senimaani olnud. Meil on esimene korralik boonus, see on vaja lahti saada siit. Nii, siin on ka 60x, nii, orav! Näe, orav tuli chatti ka, nii, et kütame siit, nii, orav! Obas! Rahad, kui me saame siit ka veel orvu! Kui me saame siia orvu ja siia orvu, siis meil on 7 spinni tõmmata ennast kohe ühe boonusega lihtsalt profitisse orb! Okei, ma ütlen ausalt, ma jään selle boonusega rahule. Esiteks, see on kõige targem ajastus, sest see oli meie kõige kallim häkso boonus ja see maksis praegu korralikult. Ta maksis mingisuguse 10 teise boonuse raha ära siit praegu. 373,26! Rohkem oleks tahtnud, ma oleks tahtnud 6666 eurot, aga tuleb rahule jääda lillats. 373,26 läheb tiim rohelisse. Võtame ühe Discordist veel 2-liitrine Walter ja siis teeme ka esimese ranitsa raha ära praegu. Teeme esimese ranitsa raha ära ka selle peale, siis ma ütlen teile. Pam pam pa pa ra pa. Nii. Paneme selle ranitsaratta juba keerlema ka, ma ütlen teile. Nii, ranitsaratas keeb, too wild to die, super boonuseks, samal ajal siis läheb 2-liitrisele Valkerile. Nii, 2-liitrine Walter, too wild to die. Tegelikult sobib nime poolest ka ju see mäng. Ma ei mäleta, et palju too wild to die oli, äkki oli 80, äkki oli ka või oli 40, 40 oli. 40 sassin, ma olin nit. Ma olin täielik nit. Aga miks ma ei leia seda? Too wild to die. Nii, kuulge, Liisa ütles, et ta on juba siin ka. Liisa, mis mängu me läheme sulle ranitsa raha tegema? Paneme su nime kirja, Liisa. Viki stuudios on ka Jevka Loosi tulemused. Mida asja? Foxester, see on fair point. Ma arvan, et mul on mingisugune Jevka nakkus külge hakanud. Five Lionsisse lähme. Davai, tervitused Otokas sullegi. Kas te teate, mis mul peale tänast on või? Kas te oskate arvata, mis mul on peale tänast või? 2 päeva. Mehel on 2 päeva puhkust peale tänast. Väi kavatse möllata ringi, puhata, magada. Korralik. Minu korteris toimub läbrakas ka sellel ajal. Ma loilakas vabatahtlikult kutsusin võõrad enda korterisse. Ma ütlesin, et minu korteris võib pidu pidada küll. Ja vähe ei tule. Maris lubas isegi läbi tulla. Maris ütles, tavai, keegi ütles pidu, väik punane vein. Nii, kuulge, 8 eurot oleme siit saanud, vähe. Mike Wild, see on tõsi, et see ilmselt käib asjaga kaasas. Aga ma arvan, et peale kolmapäeva, neljapäevas saates ei ole mitte veini, vaid siis on juba nagu siukse parema või kangema asja. Tahaks ka, aga pole Tallinnas kanfi. Tule Tallinna. Tallinnasse tulek, Eesti on nii väike maa. Need tavaliselt need inimesed, kes on Austraalias elanud mõnda aega enda elust, need saavad aru, et täitsa pekkis. Jumala lebo on minna Tartusse kas või õhtuks sõbrale külla. Sellepärast, et Eesti on nii pisikene väike.
Kiku, seal peab ment sekkuma, kui veel kahe ukse vahel elasid ka inimesed. Ei, mul on mundris mehed, külas on väga okei, nagu ütlevad profid. Ma väga ootan. Ma väga ootan, et nad tuleks. Ootasin siin laivil, sa kuskil striimisid, see on faktid tegelikult, jah. Ma tegin tööd. Kas siin hakkab mingit setupi ka looma? 40 maksis see boonus. See on nii aeglane boonus, et ma panen siin. Tegelikult oota, siin on isegi mingi miniatuurne. Panen vähemalt turbospinnid peale. Pärast maa ja riff köögis päeval umbes. Kuule, see on see... See kuredi intekas vaata, kus mingi tüüp magab põrandal ja siis see tüüp annab intekat, et I didn't make them come here and party. I didn't make this guy pass out on my floor. Ma ei tea, kas te mäletate seda, mingi Austraalia tüüp tegi mingisuguse... Ei, vist oli ikka, ei usakas oli. Tegi korraliku rämmari. Ja siis kõrval mingi tüüp on pääst out põrandel ja siis annab intekat. Ei, legendaarne pidu oli, ei kahetse midagi. Tartus saab väga kiirelt lennukiga Helsingisse ja praamiga kiirema, praamiga Tallinna saab kiiremini kui autoga Tartus Tallinna. Tartu lennujam toimib või? Ma ei ole Tartust kunagi lennanud, ausalt öeldes. Never to the ever olen Tartust lennanud, kus me saimegi ainult 15 eurot ja 18 senti. Saime, aga meil on juba 5 sotti olemas. Meil on juba 5 sotti olemas, ei ole hullu. 15, 18 läheb punasesse tiimi Valter. Ja meie läheme teeme Ranitsat 5 Lions Megaways. Meie väiksesse häksoopittu tuleb vahele. Pragmaatik on ennast ka peole sisse smugeldanud. Ja vaatame, kas ta teeb pragmaatikut või ta on normaalselt suudab ennast üleval pidada häksopeol. Tartu lennukas just hakkas jälle, jah? Oh, vahi! Vahi! Edu, Liisa! Liisa! Ema! Isa! 10 vä? Kui ma Ranitsa kettalt välja tulen, siis annetan Martinile. Suudi on suure südamega naine. Miks sa annetad? Võta endale! Võta endale! Võta endale ikka, ma ütlen. See film Project X pidi ka tõsielul põhinev olema korralik rämmar. Võt just Project X oli see pidu, mis ta tegi. 10 Liisa. Nii. Ja kui te olite ära unustanud, milline Liisa oli, milline oli tema esimene roll, ma võin enam vähem näidata teile Liisat ka. Oodake. Kurat. Ma hetkel ei leia, ma panen selle boonuse peale. Ma otsin Liisa ülesse. Ma hetkel ei leia Liisat. Ma võin Liisa koera teile näidata tegelikult. Liisa koer on enam-vähem selline. See Liisa koer. Kui nad jalutamas käivad, aga ma Liisat ennast pildile ei saanud paraku. Aga Liisa koerast on küll pilt olemas. Eile ta saatis siis, kui meil oli koduloomade pilt. Kuule, Liisa, raha tahad või? Loodame, et raha tuleb. Pam, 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 pam. Tere! Kasiino patron, vana prof, kuule! Patron, kuule, ma kutsuks sind punast granti tegema ja chillima veids. Sa ei taha minna, lähme diski mängima, teeme punast granti. No pekki. Pekki küll, ma ütlen. 6,78 raha sa ei saa, Liisa, selle eest. Aga sul on veel võimalusi. 5 Lions andis sulle tala. Aga võimalusi tuleb veel võistlusele peale saada ja nii edasi. Ühesõnaga üldiselt akliha ja mida iganes. Mitu elementi meil on? Tule siia, 82 elementi on teie seas või? Tegelikkuses raudselt on 85, mingid inimesed pole 15 minutit maininud, öelnud midagi ja mingid inimesed vaatavad ja ütle midagi. Kui ma praegu refreshi teen, siis on raudselt 85 elementi. 82 muutus, 84 elementi. Ma ei tee enne loosi, kui on 85. Põhimõtteliselt 87 elementi. Kuradi elementid, ma ütlen teile. Suhteliselt aktiivsed elementid.
Ja kui on maailmas skämme, siis need skämmid leitakse alati ülesse Final FM-i kanalil, sellepärast, et 2-liitrine Walter võtab endale teise punari ka veel. Oota, ma panen selle lolli muusika kinni. 2-liitrine Walter just back to back tuli välja Discordist, tuleb välja chatist. Ja jouki jou, särgava! Nii, särgava! Mis toob sind siia? Kallis sõber, Bouncy Bombsi tulid vaatama. Särgav on ju Bouncy Bombs, on kõva mäng. Lähme Valteriga Bouncy Bombsi. See on mingi sugune uus mäng, see Bouncy Bombs, uus Exo suhteliselt, aga põhimõtteliselt Sweet Bonanza vibesiga. Bouncy, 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 bouncy Bombs. Bombas. Sina ikka, sina, särgava. Kas sa tulid lõpuks ometi home game'i kutset tooma? Kas sa tulid lõpuks ometi ütlema, et täna omme toimub home game? Siis ma ütlen, et mul on omme bändi proov, aga peale bändi proovi saan tulla. Ole mureta, ma peale bändi proovi tulen kohale. Bounce, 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 bombs. See on üsna solk mäng, aga oi, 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 Kristian, vaata seda. 40 bouncy bombs on, siin on lihtsalt tegelikkuses, siin on väikesed skilli värgid, vaata, siit tuleb 50 x-i kohe. No 10 x-i alustuseks, 4 eurot. 4 eurot, sobib ka. Kütab soojaks, see on klassikaline, iga võitleb tuublisse skript, järgmine on 8, siis tuleb 16, siis tuleb 32, siis 64 ja siis hakkame juba vaatama, kuidas rahakest tuleb. Kule, hallo, solk mäng! Tõesta nüüd ära Kristjanile, et sa ei ole nii solk ka. No 1,60, 50x-i tuleb, 25x-i ma olen juba rahul, siis see on break-even bonus. 25x-i siit niimoodi, nätake. Ah, 10, solk, lamp. Mõtetu, Kristjan ütleb, kogu aeg on Kristjan öelnud, et see on lamp mäng, aga... Ütleme ausalt, on ka suuremaid talasi olnud 29,6 ja Walter ei suuda teise katsega ka siin kasumit endale võtta. Suudate? Can you believe the scenes? Can you believe it? 29,6. Praegu Anubis kärrib ainult. Anubis kärrib praegu ainsana. Äkki on kasu, leidsin protost laupäeval talakraana, kuhu pildi saadan. Kuulge! Kas te mu vennale olete raketis kaasa elanud ikka? Kas keegi on sattunud vaatama noorte teadussaadet rakett? Mu vend on väga tubli seal. Mu vend möllab seal täiega. Aga võtame uue inimese. Võtame elementide seast, keda nüüdseks on juba 95 elementi. No kuidas see võimalik on? Kuidas see võimalik on, et siin ainult skämmid toimuvad siin kanalil? No skämm! Solk! Skämm! Get in! Kõik asjad! Confi! Tule siia, vaata, mis mängu me sulle seekord skämmime. Mu enda krimi saates sageli tegi. Oh! See on profigraam. Ei vaata teleket, kui sealt ei tule Final FM või Vinte Veed. See on tõsi. Ma ka ainult venna pärast vaatan. Rip City Conferentsile. Conferentsile esimene kord läks väga pekki. Aga äkki teine kord läheb paremini. Rip City Configopter. No nii, Captain. No nii, Capitan. Capitan, Rip City on mänguna ju hea. Anubis küll maksis. Miks Rip City ei peaks maksma? Ma ikka usun sinusse liiga palju, kõik koinid on otsas su pärast. Allo! Bro! Ma oleme mingi 6 boonust avanud, ma olen 520 juba tagasi saanud. Milles sa räägid? Ma olen räige iiteri vend. Ma võin põhimõtteliselt garanteerida. Ma võin põhimõtteliselt garanteerida, et me jääme selle boonus avamisega kasumisse. Stabiilsus isiklikult, bro! Brah! Kas sa tead, kes ma olen või? Kas sa oled minu nime kuulnud või? Nad ei kätselda mind, ma kuitin. Minult ei võta slotid raha ära, ma otsustan neile ise kaotada, kui ma peaksin kaotama. Ja täna ma olen otsustanud võita. Täna ma olen otsustanud võita. Vaadake nüüd, kisu misu tuleb siia veel. Näe, vaata. Vaata, kui lolli näoga kass. Vaata, kui lolli näoga kass meile raha hakkab tooma. Sa oled nii loll kass. Jaa, oled küll lolli näoga kass. Nii, kass. Tule siia. Tule siia! Vaata, kui lolli näoga ta on. Laas Raispu 65 ja tolline televiisoraga kanaleid ei ole ainuke, mis arvate, et jälgin te venda. Allo! Kuule, mu vennale tuleb kaasa elada, mu vend on tulevane manjak. Mu vend on tulevane manjak ja ta on teadlasest manjak.
Ma räägin, meil on siin, kui te arvate, et minul on slotti strateegiat, siis oi, kui vend hakkab siin maniakkima, siis te näete alles õiged slotti strateegiaid. Eriline coach, sa oled eriline, eriline kaabakas. Raha, kasumis Kanfi. Kas meil oli siin tautereid, et Kanfi tõmbab meile profiti või? Ei olnud, mitte keegi ei tautinud. No doubt, ma ütlen, nagu Gwen Stefani olid kõik siin. No doubts whatsoever, 53,88. Ja kes see siin ütles, et Laas, sa vead mind alt? Jälgi profikraami, järjekordne kasum. See on profitable stream, 53,88. Paneme kirja kohe Kanfile siia, 53,88. 13 eurot nagu maast leitud. Roheliste tiimi, läheb sinna roheliste tiimi suhteliselt võrdse tulemusega kui Lillats. Ja mina võtan järgmise Discordi võitja selle peale. Discordis tuli välja Helar24. Helar24. See on see sama slotti mängija, kes mulle eelmine nädal laia täis situs. Helar, edu sulle! Tavai! Oo, kuule, kaks head mängu varianti. Le Bandit! Ma loodan, et me ühe korra saame selle leepandiidi maksma ka sellepärast, et ma olen sellele mängule võimalust annud küll. Suhteliselt vähe volatiilne häkso kohta üldiselt. Liisa on küll pardid. Pardid on. Pardid täiega toimuvad. Vaata, kui sa siin näed, vaata, siin on üleval kuues. Pardi ralli 10 eurose handicapiga jookseb ka. Toimub küll. Vähe ei toimu parti. Viiekas saab endale pardi või 10 000 maniaki koini eest. Lampi 40 euri täis teete, siis keegi võtab 7 parti endale 35 euro eest näiteks. Ja vähema ei anna teile kommuunile 400 000 maniaki koini ka selle eest. Need on põhimõtteliselt kõik tuumafüüsiku maniaki koinid. Laas ava partid. Oota. Mis seal partides on? Kas seal on mingisugused üllatused? Aha, release the ducks! Kuule, meil on vaja rohkem võita ja rohkem neid. Ma mõtlesin, et sul on seal pardi leheküljel on mingisugune üllatus mulle varuks. Kuule, vahi, me saame 3-4 lisaspinni, meil on tagasi 10 spinni. Ja nüüd on see pulju, et kui võitu tuleb, nüüd vikerkaart tuleb, siis meil on natukene parem screen, nüüd on juba veel parem screen. Okei, nüüd ma juba ootaksin väga vikerkaart, sellepärast, et tule siia vikerkaarekene. Ja nüüd pada, et tuleks püss ja... Pada. Nii, pada kümpi ja siia nüüd koh. Okei, pada seivis meid praegu. Meil on vaja nüüd siia või siia Cloverit. Clover! Donald, Clover! Ai, no natukene mõlemad ühe võrra paremale. 5x-ine ka veel. Nii, see oleks olnud 2500x-i. See oleks olnud 2500x, aga tuleb ka 87-ga rahule jääda. See on boonus, mis on juba maksnud. See oli 50 eurone boonus, aga äkki me saame ühe veel. Sest ta ju mingil põhjusel re-triggeris meid ka ju. Üks vikerkaar. Mu vikerkaar oled sa. 96,6, kuule. Kes see ütles, et ma pean alt? Ma tõmban häksoodest järjest profit 96,6. Ma tahaks näha, et teie saate häksoodest. Kes see ütles? Nii, meil on tõsised jutud vaja rääkida. Nii, Le Bandit. Kelle boonus üldse oli? Mul läks juba meelest ära. Le Bandit oli 50, 96,6 ja see oli Elar. Elar24. Kristjan teeli sendale pardi ka. Vahi, Kristjan on 10 000 maniaki koini peale pand. Oota. Oodake, vaadake seda. Kas ostja plussi 15 000, ma panen jaa peale. Arvate, et ma ei usu järgmisesse boonusesse või? Vähe ma ei usu, ma panen jaa peale 15 tonni ja siit hakkab mulle, ma hakkan kokku ajama neid. Ülar P, Helar ja Ülar alati koos, et nad välja tulevad. Ivari ja Alari ja Helari ja Ülari. Hakkame kütma siit. Nii, vaatame, mis Ülar P endale võtab. Jaa, nüüd on kõik plussis, kui ma ei jõua predida. Veni vidi vitsi. Ei tasu magada troppemi boonus ka veel. Kõige parem häkso mäng üldse ever läheb Ülar P-le. Nii, troppem. 40 eest ossin ma. Ja vaadake nüüd, kuidas ma arvan, et troppem tõmbab meid juba 1000 peale ja siis on all gravy, baby.
aga ratas ei keerle siin niisama, ratas keerleb siin ikka selle eesmärgiga, et keegi saaks ranitsa raha võimaluse. Kui te tahate rattale saada üleval paremal nurgas jookseb meie pakkumine, teete pakkumise ära, laete tulemusest pildi üles final.fm lehele ja te saate enda nime sinna No fucking shot lihtsalt! No shot, Confi! Mees, kas sa oled endale obuse raua sisse istunud täna või mis toimub? Tule siia, Confi, anna minuti jooksul märku, sul ranitsa raha võimalus. Confi, kas on ebamugav istuda ka või? Räägi välja, kuidas olukord on praegu kodus? Kas seisad püsti või mis toimub? Korras käm, ma ütlen teile. Keepivend tuleb ikka nurga tagant. Tavai, Confi, aga mis mängus? Mis mängus me sulle ranitsat teeme? Me alustasime upgradeida. Ma sooviksin jätkata upgradeimist. Palun jätka minu upgradeimist, mäng. Väike FS äkki. Nii sobib. Kaks tükki korraga, kolm tükki korraga. Nahake. Surnud boonus. Samas nii surnud. G40 12 maksis. Nii, võta kõik ära, kõik kolm ära. Kolmeks spinniks võta kõik kolm ära, on nahake. Nahakopter. Thor Infinity Reels, võta kaks tükki ära. Võta kaks tükki ära. Vahi! Meil on kaks spinni võimalust raha teenida siin praegu. Kaks raha teenimise spinni, kui nüüd viskaks korralikult nooli. Ja mulle sobib FS-id ka juurde, see annaks meile lisaspinne. Okei, üks tuli, aga siit taga võitu kokku ei tule, eks ole. Jah, ma vist ei näe, et siin midagi paras, aga võitu kokku tuleks kuningad. FS-id sobivad. Come on! Nooled! Okei, top sümbolit tuleb natukene. Top sümbolit natuke tuleb, päris solk ei ole, see läheb kasumisse. See läheb kasumisse, ma ütlesin teile, sõbrad, ma oskan järjest. Kes see pani 15 000 maniaki koini praegu jah peale? Kes see pani 15 000 maniaki koini jah peale? Öelge, palju ma võitsin siit maniaki koine. Öelge, antke kohe teada, palju tuli. 70 554 maniaki koini juures või? Mul on 471 000 maniaki koini, sõbrad. Ma olen poole millile nii lähedal. Ma saaksin Mystery Boxi auhinna võtta. Huvita, mis seal Mystery Boxis sees on muidugi. Mis seal Mystery Boxis sees on, ma tahaksin teada. 122,38 kolmas järjestik boonus ostmise kasumisse. Korralikult kasumisse. 122,38. No doubt. Never any doubt. Ma ütlen, Hexo on kõige parem provider ever. Ei ole Hexo vastu. Minu arust mul ei ole ükski Hexo boonus avamine ei ole kahjumisse jäänud. Oota, paneme siia ka rohelised. Jälgige mängu. Meil on põhimõtteliselt sama palju kasumisboonuseid kui kahjumis, aga kasumid on rohkem maksnud kui kahjumid. Pai kraami! Thor Infinity Reelsi lähme teeme ranitsa raha vahepeal. Võtame siin korraks jällegi tempo maha. Meil on ainult kaks sotti puudu ja me oleme juba... Meil on nii palju boonuseid veel avada. Nii, kas see on Thor Infinity Reels äkki või? Ei, see on Thor 10 KVs. Thor Infinity Reels. See võiks olla see. 100 ranitsat palka palun. Aus oleks! Sina skämmisid mulle 70 000 maniaki koini. Mina skämmin sulle 100 eurot ranitsat. No nii, ranits! Rannin, kuule, kas sa tahad 120 spinni, nagu ma aru sain siin Confi, jah? Vastab see tõel, et sa tahad 21 eurost keerutust. Ma nagu ei näe siin, osta boonus. Ei taha. Ma arvan, et sa ei taha 21 eurost keerutust, sa tahad 20 eurost boonust. No nii, ponari! Kõik, mis üle 20 euro tuleb, viska meile kohe hästi palju siin minoreid. Minorid ekraanile, palun! Nii, sümboli kordistaja 6x. Pahi! Kas see sümboli kordistaja 6x kadus nüüd ära? Meil on vaja, et siin tuleks kokku tegelikult, mis me tahame. Üks minor peaks meid juba kasumisse tooma siit teoorias. Aga major, grand, need oleks need, mida me ootame rohkem. Please don't die. Üks kordus spinni jäänud. Save us! Always see 5-eurine save ka veel. Davai! Kuule, see 5-eurine on korralik. See on 25x, see on parem kui mini. Paar seda 5-eurist veel. Save us! Save us!
Siivas! Okei, ta andis 5 €, sest ta mõtles, et ta enam ei saa maksta. Solk! Ma ei saa sulle anda praegu paraku raha. Ma ei saa Kanfi sulle raha anda. 15.25, 1 5-eurine ei puudu paraku. Aga ma arvan, et sa tuled täna veel välja. Miks sa ei peaks tulema? Kanfi. Sorry, tala. Konfikopter läheb paraku talasse, aga vähemalt jõudis lähemale tulemusele nii 99 elementi. 99 elementi versus streamer. Ja Andreas Proosa on võtnud endale järgmise boonuse, milleks võiks olla midagi, kuidas teile meeldiks võita kõik. See. Ma arvan, et siit tuleb Feast of Destruction praegu suvaliselt pakkusin. Feast of Destruction, davai! Tavai, jällegi suhteliselt underplayed mäng meie poolt. Ja Feast of Destruction on ka miski, kuidas üks meie saatejuhtidest ennast kutsub. Ja te mõtlete, et see Feast of Destruction võiks olla kuidagi seksuaalne, aga ei, see on vägivald, see on koduvägivallaga seotud. Ja ma räägin Jevgenist, kui te mõtlete, kellest ma räägin. Ja ma räägin sellest, kui Kirsi kompott tahab süüa. Jah, just. Feast of Destruction. Nii, meil on vaja, et ta nüüd vastastiimi 3 korda lööks. Löö nüüd vastastiimi 3 korda, muidu me ei saa siin lisaspinne. Või siis Wildi. Oi, turvaugud. Kule, see on nii surnud boonus. Eta veri surnud boonus praegu, okei. Okay. See sai 2, nüüd on 1 korra veel vaja. Ühe kõmmu peab sinine tiim veel paugutama. 1 kõmm veel. Oi, aga ei oma tiimi oma. Mul on vaja, et ta 1 kõmmu veel teeks. Okei, olemas. Nii, olemas. Nüüd meil on eri spin, me saame 4 seda. Loodame, et see tuleb väga alla ja me saame korralikult kordajad peale. Vähemalt 4 seda. Okei, suhteliselt solk kahjuks. Aga see veid saveb meid. See veid saveb meid, see 7-eurine pauksin. Okei. Kuule, see on kasum ju. See oli vist 40 boonus. Ma pärast kontrollin, ärme igaks üks pane veel igaks üks kinni, aga minu arv... Okei, isegi kui see oli 60 boonus, see on niikuinii kasum. See on kasum, see on 4 kasumlik kost järjest. Easiest money of our lives on lihtsalt Axo boonused. Easiest money of our lives. Miks see nii lihtne on? Miks see slottidega võitmine nii lihtne peab olema, ma küsin teilt. 65,04. Paneme kirja. Läheb rohelisse tiimi. 65,04. 65,04. Aga kelle boonus see oli üldse? Andreas Proosa oli see. Andreas Proosa. Ja läheb ka roheliste tiimi. Uskumatu lugu. Uskumatu lugu, kas me suudame viimase, õigemini viienda kasumliku boonuse ka võtta siit. Tervitus, Kristian, super ägedad selle nädala algus. Tervitu, vii tänud! Me teeme selle pulli ära, siis... Oi, mul tuleb täna see nädal põnev nädal. Mul on see nädal, nüüd tuleb 2 päeva puhkust. Siis teeme bändi proovi natukene, siis ma lähen Pärnusse või no tegelikult äädemeestele esinema bändiga. Siis peale seda ma lähen mingisugusele üritusele, kus mu emakene saab auhinna. Et Pärnu ettevõtjate mingi liidu värk. Siis ma lähen sinna ja vaatan mingit etendust, teatrietendust, istun ilusasti esimeses reas. Mul on laud kinni pandud kõige keskel, kõige esimeses reas. Ma tunnen, et ma olen uhke inimene. Esitan Final FM seal ja vahi. Rohkem muud ei olegi tegelikult väga põnevat. No nii, elemendid. Elemendid igatahes lõbus on. Ja ma saan koera paitada ka. See on kõige toredam on see, et ma saan enda koerakest paitada. No nii, 103 elementi, kelle seast kõige tublim ja osavame nunnum. Teletupsu 123. Teletupsu 123 saab endale boonuse. Häädemeeste mega ja söögikoht. Kristian, mis kohta soovitad? Sa mõtled seda... Anna soovitus, jah? Beast Below läheb teletupsule. Teletupsu 123. Miks bot ei tööta? Kuradi bot. Ei tööta vä? Ei tööta vä? Mis ei tööta? Oota, testime. Õpi. Kuulge, töötab küll bot. Mina ka töötan, ma olen ka bot. Nii, Beast Below teletupsu 123, jah. Läks kirja, minu arust oli 40 boonus. Ja kas see on see boonus, mis tõmbab meid into the profit?
Into the profit. Look how light. Thanks, Chris. Ütle ja anna soovitusi. Ma võibolla siis läheks käikselt hea meelega läbi, kui ma sinna niikuni varem soundchecki lähen. Elajas all. Ja see oleks meie viies kasumlik ost järjest, uskuge või mitte, kui peaksid tulema. Ma ei mäleta, kas Beast Below superbonus oli vist see, kus ta hakkab neid akvaariumi vendi. Aquapoisse siia tõmbama. Nii, Aqualungid stuudiasse. Meil on vaja sukeldujaid. Sukeldujaid ja kolme tükki korraga loodetavasti. Me ei ole ühtegi sukeldujat näinud. Halo! Okei, me olime tegelikult juba palju võitnud ka. Vaevalt, et ta julgeb meile viienda kasumi järjest anda. Vaevalt, et ta julgeb. Tavai, nüüd kohe üks veel. Kiirelt üks juurde. Kiirelt üks juurde, sõber. Too talle sõber kõrvale. Never sõber juures. Miks me... Tavai, sõber, viimaseks spinniks sõber juurde. Mina ütleks selle kohta, et see on kaunis solk bonus. Isiklikult ütleks selle peale, et kui nüüd Axo näitas enda head külge korraks, siis see on Reality of Axo Gambling. Beast Below, mul ei ole kunagi meeldinud ka, paneme mingi 0,24 senti, ma ei mäleta palju siit tuli. Aga läheb tiim punasesse. Meil on viimased Discordi võitjad vaja ka võtta, meil on minu arust, kui ma ei eksi, peaks olema kaks Discordi võitjad veel, need on Sann ja Super Mario from Estonia. Kes on Sann? Sander! Sander ja Super Mario from Estonia. Teeme Sandrile siis esimesena. Kuulge, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 boonust veel avada ja meil on ainult mingi sott 30 kasumini. Ma arvan, et selles seisust ei ole mitte keegi mitte kasumisse jäänud. Eye of the Panda läheb Panda. Eye of the Panda läheb Sandrile. Sanchez, tule. Tule näita meile, kuidas meil tuleb. Ja purksi hakkab sööma. Vaadake nüüd, nüüd me lähme külastame meie kaassaatejuht Mihaili. Taamid ära, et see on Mihail tema kodustes tingimustes. Looduslikes tingimustes Mihail purksi söömas siin praegu. Vaata kui rahul ta on. Vaata kui rahul ta on, kui ta purksi saab. Ta on nii õnnelik, antke talle burgerit. Antke talle burgerit, tehke panda õnnelikuks. Tehke panda õnnelikuks, ma ütlen teile. Oi, ta hakkab õnnelikuks muutuma, vaata, väike ponsik juba tuleb. Väike ponsik tuleb, antke juua ka kõrvale. Jaa, näm, Mihail. Nii, meil on veel kahte pandat veel vaja, siis ta on eriti õnnelik, sest ta saab kõvasti süüa. Jou, Maris, me vaatame, kuidas Mihail kodustes tingimustes sööb. Vaadake, ta on nii õnnelik. Ta praegu ei ole õnnelik, sellepärast, et ta ei ole veel piisavalt palju süüa saanud, aga ta tahaks natukene veel, antke talle. Kuller, too siia juurde. Meil on viite kullerit siia vaja. Tooge, meil on vaja nüüd kahte kullerit juurde, kolmest kullerist ei piisa. Kolm kullerit ühte Mihaili ära ei toida, ma ütlen teile. Kurat, nii kiiresti on siis kolm tükki. Oi, kui kahju. Maru kahju on, kui on nagu ikkagi kullerit. Panda jääb nälga niimoodi. Panda ja vaata, ainult Ampsu võttis siit korraks purksist. Vaadake, tehke talle pai ka, patsu, panda, purksi. Never, panda jäi nälga. Panda sai pahaseks. Panda oli väga pahane. 13.94 punaste tiimi ja me oleme langenud kaotuste seeriasse. Paraku. Ei taheta seda 1000 euro piiri meil täis teha. Nii, Super Mario from Estonia, otse ummikust! Tervitusi sulle! Ajou! Ma panen rusikasse käe ja tõstan kõrgele, kes sõrmgi kõrgele, paistab üles kõigele, mul on põhjust vähsule! Aitäh, Ernesto C! Osta.ee eest me süsteemi horjame. Pennide piir! Minu arust see oli 60 eurone boonus. Pennide piiri 60 eurone boonus läheb Super Mario from Estoniaga. Ajou, see on mõnus võnge. Nii, Penny. Penny maksa ka kunagi. Pennide piiri ma ei ole ka kunagi maksma saanud. Loodame, et täna on esimene kord. Isegi kui see on 20 sendiga.
Yes, I would like to open. La Punta 7. Kus on sinu positiivsus? Härra Kruitski, tšau! Vaata, ma harjutan niimoodi kodus. Te oskate nii teha? Oh my god, mul on uuled jumal lillad. Eile sai veini lürbitud veits. Kuulge, mul on vaja kellasid ja jahipüsse. Ja kui ma mõtlen jahipüsse, siis ma mõtlen fotoaparaate. Kella ja fotoaparaati palun! Kella ja fotoaparaati! Seni on ta ikkagi korras solk olnud. Nüüd oleks aeg tit ära ta, saaksid rohkem harjutada. Otse peo pealt tuli prof tuudiosse või? No põhimõtteliselt. Põhimõtteliselt. Põhimõtteliselt küll, jah. No nii, kella jahi püssi. Oi, kui vähe veiseid. Väga vähe veiseid kelladele. Meil on vaja full screen. No one time näita, et sa oled selleks suuteline. Ära solka. Ma tahaksin vähemalt 133 eurot. Trahter Magic on see koht või? No mis asjad need megaveised on? Mis asjad? Trahter Magic või? Pole kuulnudki, aga jätan meelde. Jätan kindlasti meelde ja lähen sinna siis sööma nädalavahetusel. No 2334 ei ole ju see. Ei ole ju see. No hea küll, poolega tala. 26.18. Tead, ma ütlen, kas või vägisi ma vean sind kasumisse, Häkso. Kas või vägisi ma vean sind kasumisse. 89... Ma ei mäleta, palju siit tuli. Panen mingi 24,84. Kuskile sinna kanti. Aga... Ei saa pääse sellest. Ei aga pääse ka meie elementid, kes meil siin on. 109 elementi vä. 109 elementi. Oss on raiskus, teid on palju täna elementi. Get in, nerds! Tule siia! Tule siia! Oh, miks ta ei näita? Miks ta ei näita seda chatis praegu? Kristjan Lust tuli välja! Ma ei tee nalja. Kristjan Lust! No way! Just siis, kui minu skämm oli. Jomma joo, oota, ma teen selle pulli korda. Oodake, ma teen selle pulli korda. Aga päriselt ka mina tulin välja, uskuge mind. Uskuge mind, sõbrad. Te ütlesite, et robot ei tööta, aga siis ma testisin robotit. Ja siis mulle, ma arvasin, et te skämmisite. Nii, vaatame, kas nüüd näitab. Näe, Michael P, get in. Skämmisite reaalselt minult praegu boonus ära. Te skämmisite minult praegu boonus ära puhtalt sellepärast, et robot ei tööta. Tehke see robot korda raisk, ma ütlen teile. Michael P, võtame Michaelile remove ja midagi seda. Michael P. Itero. Iterosse lähme Michaeliga. Tavai, tavai. Mulle meeldib ausalt öeldes Itero veits. Ma pean tunnistama, mul on lampi hakanud Itero veits meeldima. Ja see on võibolla sellepärast, et Itero on väga halvasti mind kohelnud. Ja mida kiiremini me saame sellest laulust lahti, mis meil kõrvas on, mis meid kõiki närvi ajab. Mis meid kõiki närvi ajab, siis seda parem. Oh, oot, Iteral on banger muusika. Me enne uskusime kõike, mis sa rääkisid, et kalapulk kolm korda võitis. Get in! Ma oleksin saanud niimoodi skämmida teid. Ma oleksin saanud niimoodi skämmida teid, kui ma oleks vaid teadnud, et see skämm on skämm. Ah. Ja just siis jään vahele, et kui minu kord oli võimalus võita. Ja teate, mind ärritab see, et mul ei ole tupsu kaasas. Ma juba praegu hakkasin otsima, et kus ma saaksin selle tupsu sisse kõmmutada endale. Ma olen mingid rotikad ka siia vist jätnud. Rotika karpi. Kulge, nii, 40-50 x-i. Nüüd oleks vaja saada pihta äikesele. Äike, päike! Äike! Seivas! 4 sendi selle siis annad või? 4 sendi, mis sa narrima tuled mind või? Ja nüüd te saate ka aru, miks ma selle... Miks see mäng mulle meeldib? Sellepärast, et see mäng kohtleb mind kehvasti. Ja ma olen põhimõtteliselt nagu inimprügikast.
Mulle meeldib, mida kehvemini te minuga käitute, seda rohkem minu poole tõmbab. 288, get in, 288, itero. Tule siia ja lähed punaste tiimi. Nii. Kuulge, ta ikkagi hullult tahab kottida, et meid nagu, et me korralikult kasumisse jääks. Võta kast lõpuks ära, on ikka tüü. Mike Wills, ma ei suuda maha jätta seda tupsu. Ma ei taha ka maha jätta. Ma vahepeal olin 2 päeva põhimõtteliselt ilma ja see oli raske. Raske oli ja mulle ei meeldi, kui elus on raskus. Minu arvad, peaks kõik asjad toimuma nagu lepase reega. Et miks... See on mingi loll asi, et inimestel on raskusi elus vaja. Tegelikult ei ole. Mida lihtsam elu on, seda parem on. Ma loodan, et teil on kõigil lihtsad elud ja teil ei ole palju raskusi. Venividi vits! Venividi vits! Ronin Stackways, väga underplayed mäng meie poolt. Minu arvates ei ole ükski teine saatejuht seda mitte kunagi mänginud, aga mina, selle jaoks ma olen siin. Selle jaoks ma olen siin. Aga täpselt nagu Mihail ja Oliver mängivad mingid mänge, mida mina ei mängi, siis mulle meeld. Vahi! Scam saade jätab 15 euri, ütleb, et mine osta tupsu rott! Mine osta tupsu rott! Kuulge! Ma ütlen ausalt, ma nagu siin kohal ma ei trolli. Mulle meeldib minu 471 000 maniaki koini. Nii et siin kohal ma actually palun, see ei ole tagurpidine psühholoogia. See päriselt ei ole tagurpidine psühholoogia. Ärge tehke seda täis, sellepärast ma tahaks esimesena miljon maniaki koini. Ma räigelt kahetsen, et ma juba selle panin, et ma 400 000 lubasin kommuunile anda, kui see täis tuleb. Nii et ma oleksin väga õnnelik, kui te ei teeks seda täis. Ja ei ole tagurpidine psühholoogia, ei trolli. Sest ma tahaksin teha esimesena miljon koini täis ja ma luban, ma ei pane mitte kunagi enam seda challenge'it. Tavai, mul on vaja punast essi siin. Mul on vaja punast essi siin. Oliver, ma panen selle peale, et kas järgmine ost tuleb max win ja siis panen jah peale 400 või noh, nii palju kui võimalik. Eks siis ma kindlalt annan ära need. Eks siis kui just max win ei tule actually. Võib juhtuda, et tulebki actually max win. Aga võibolla ma valin mänguks 9-to-5. Ja siis läheb 9-to-5 get wrecked. Miks ta meid ei taha kasumisse tõmmata? 3.82. Kurat, mis asi see nüüd on, mis siin toimuma on hakanud? Ma tean, et me tõmbame kasumisse nii. Ma tean, et me tõmbame kasumisse nii. Aga nagu miks ta peab selleks nii kaua vaeva nägema? Veni, vidi, vits. 382. Into Re, Team Red. Ja võtame kohe elemente juurde siin. 113 elementi. Nende seas Ansip 21. Mine! Ansip 21. Ansip 21 ja võitis endale... Kuradi oota, mille me siit välja võtame? Mis oli väga solk boonus? Oota. Ansip 21 võtab endale... Kujutate te pilti, mis ta endale välja võttis siit. San Quentini võttis. Kuidas sa San Quentini, neljas võttis ja San Quentini boonuse siit leidsid? See on minu jaoks üllatav. See on minu jaoks üllatav, kuidas sa siit neljas võttis ja San Quentini boonuse XO eris leidsid. Võimas! How does he do it? Audas, ma ei ole elus näinud. Ansip leidis endal 4 sotise, kurat, see on avatud ka ju. Ot jaa, tule siia, edu sulle, Ansip. Mölla minna, Siletid studiosse. Vai rahad. Ma teen samal ajal järgmise ranitsa raha ka. Stop, non-stop spin. Mulle ka palun üks scam boonus, retro tape. Ma ei tea, kas see on. Siin ei olnud scammist, ei olnud nii lilla mees on ju. Oota, see on täpselt see sama skript kui meil Oliveriga eile, mis maksis. Kui see annab 12 pinni annab. Kui see 12 pinni annab, siis see on täpselt sama skript. Kurat, 11 pinni tuli. Ai, meil oli eile ka 11 pinni ja me saime 4 sotis, saime 16, saime tagasi. 6 sotti saime tagasi. Eile oli ka 11, kuule.
Wow, põhimõtteliselt hakkame raha lugema. 6 sotti pakun mina ennustan. Lihtsalt praegu hakkan ennustama. Eile tuli ka esimese korraga, tuli piifi tikid kokku. Jälgige mängu 6 sotti. Easiest 6 sotti meie elus. Ansipile. Ansip! Giletoas! Hakkab silette anma. Nii, X-Vesidest meie onu. Ei tuld. Väiksed silettid studiosse. Ma saan varsti kaineks alles. Ansip, aru saadab, ma ka. Ma kardan, et mulle varsti süda paaks. See on täpselt see sama skript, ma ütlen teile. Me saame 6 sotti siit. Täiesti kindel laks. Siin on põhimõtteliselt lihtsalt... Siin on lihtsalt Skämm saade, sa instant karma omale. Skämm saade, anna teada, kas sa ranitsa raha soovid. Skämmas saade, anna teada, kas sa soovid ranitsa raha. Ranits! Minuti aja jooksul. Ja mis mängus me sulle ranitsat teeme? Pane siia ka meie. Tule siia, get in, get out, rahakotid, 6 sotti lihtsalt niisama tuleb. Näh. Oli, vaata, kui me oleme selle mängu läbi äkkinud. Lihtsalt. Peale selle, et me oleme nii tagasi, oleme me selle mängu nii läbi äkkinud ka. Miks ta ei tirisend? Oleks võinud tiriseda. Näe, Skämm saade olemas ilusasti. Ütleb kohe, mis mängu me lähme ka. Skämm saade. Me oleme palju vangikogemust oma elus saanud. Me oleme kõvasti. Ja ma ütlen, hea on, et Ansip välja tuli, et me siit 6 sotti saame tänu sellele. On 6 pinni veel. Nii, nüüd oleks vajas, et hakkaks seda 6 sotti meile nüüd kruvima rohkem. Tavai, siit tuleb mingisugune 56 eurot. Ma pakun. 61 enam vähem. Nii. 600 veel natukene minna. Väga hea, see oli täpselt see, mis oli puudu selleks, et 600 minna. Me teadsime, et see tuleb, aga me veel ei teanud, kuidas see tuleb. Meie jaoks on lihtsalt huvitav näha, kuidas see 6 sotti tuleb. Seniks, jou! Vaata, seniks, me võidame 600 eurot siin praegu San Quentini mängus. Ja me teadsime seda juba enne boonus algust. Me olime selles nii kindlad. We were so sure. We were not just sure, we were HIV KTM positive. I'm not just sure. I'm HIV positive. Nii, 341 ja nüüd 3 spinniga tuleb mingisugune tonn. Tuleb mingisugune 260 euri. Tule siia 260 euri. Tule kohe siia. Ära mine startist läbi. Ära kollekti 200 euri. Tule anna meile palun 600 eurot koonust. Vähe meil ei ole skriptid paigas. Plus siis Ansip. Ansip läheb tiim rohelisse. Mis oli teada kohe, kui me selle skripti saime. Viimasesse ka palun, meie venda. Tule välja, kui sa julged. Nii. Ja nüüd siis viimasega, obviously, 82 eurot. 82 eurot, see on täpselt 82 euro skript ka. Täpselt 82 euro skript ka. Väga easy. Easy money. Jälgige mängu, sõbrad. Vaadake, kui lebos on. No fucking shot, lihtsalt! Me viisime selle skämmi täide, me oli... Tõrbel 6. Täpselt 6 sotti põhimõtteliselt. Meil on San Quentini skriptid pähe õpitud, lihtsalt täiesti ebareaalne. Täiesti kui mõõdetult ka veel, 70 sendise täpsusega. Oh my god, marmelaad, ma ütlen teile, mida iganes. Ansip võttis siit, ma panen 600 kirja, tubli, lähed roheliste tiimi, mida iganes. Oh, see oli lõbus. Nii, Sugar Rush 1000, kuulge, me oleme profitis. Aastatega midagi selgeks ka saanud. On tõsi ta on. Aga lihtsalt huumor. See on lihtsalt huumor. Laaskas noorena pidid hüperaktiivsuse pärast ohtu võtma. Ei, Bling F. Ma ei ole väga hüperaktiivne olnud. Tegelikult lapsena olin vist pigem. Ma olen pigem hästi laadna tüüp. Ma ostsin soin...
Miks ma superboonus ostsin? Miks ma superboonus ostsin? See oli mingil põhjusel, ma pidin selle superboonus ostma. Nüüd mõtlema, kuidas me scam saada teeme sinuga sellega. Vaata, mis saab. Võibolla teeme sulle 20. Ostu lihtsalt pärast. Aga võibolla ma olen nii aast ujus. Oleneb, kui palju see maksab see superboonus, sest ma mingil põhjusel mu keha pidi tahtma seda. Mu keha pidi tahtma, et ma selle superboonus ostaksin. Et kui see on mingi ülija boonus, siis ma teen sulle pakkumise, millest sul on raske loobuda. Kuule, aga see on ka see eilne skript. Jo. See on ka see sama, see on samamoodi nagu eile oli skript, siis see on meie eilse superboonuses see skript, mis maksab 380 eurot. Jo. See on ju see 380, vana ja 380 euro skript. Nüüd suureks saadeks võtate rohuasemel veini. Ja. Kuule, minu vanuses, kui ma ei väike, ei olnud veel mingisuguseid hyperaktiivsuseid välja diagnoositud. Tänapäeval saavad kõik neid. Ma tahaks, mis te arvate, et ma ei tahaks Adderalli või? Ma olen üritanud endale skämmida Adderalli igat kanalit pidi, aga Eestis ei müüda seda pulli. Vähem ei ole googeldanud, kust saada Adderalli odav. Aga ei anta. Ei anta mulle. Näed, easiest skript. 380 euro skript tuleb. Ma arvan, et sul tuleb seal veel diagnoose. Maris, kuule, minu diagnooside potentsiaal on lõputu. Mõtle, kui me hakkaksime timmima ka, Maris, siis ma arvan, et diagnoose võiks tulla kohe potentsiaalis kohe väga palju juurde. Instantly võtaksin kõik sinu omad ka endale. Kõik on olemas, kui tahta. See on tõsi, Xeniks. See on tõsi. Aga nagu lihtsalt googeldades ei tule, et Adderall odav Tallinn Mustamäe. 180 euri skript on see, sõbrad. 380 euri skript on see. Maris, sa põneks need diagnoosid ise ka panna. Googeldasin eile, mis mul viga on, tuli välja, et ma olen rase, fair, aus kraam. 380 euri, meil on lihtsalt küsimus, kuidas me sinna nii jõuame? Kas me jõuame sinna viimase spinniga, kas me jõuame sinna reed? Okei, see võibolla ei olegi 380 euri skript, ma kardan. Ma kardan, et see võibolla ikkagi ei ole. See oli 213 euro skript, nii, teeskleme, et ma oleksin ostnud 20, siis sa oleksid võitnud 41 eurot, ehk siis sa oleksid 21 euri kasumisse jäänud seega. Ma pakun sulle nüüd praegu välja skäm saade 25 eurot ranitse raha või uus 20 euro ost nullist. Seega, kas sa soovid? Soovid skäm saade? 25 eurost ranitse raha garanteeritud praegu selle eest. Või sa tahad ikkagi proovida sotti teenida, aga samas riskid sellega, et 25 ka ei saa. Võtan vastu, mis ma ikka riskin. Õige skäm saade! 25 kulli saada meile palun enda Unibet ID Visperiga ja ma juba ütlen kohe väga kiirelt, kell 17.05 olen juba edasi saatud sinu informatsiooni. Ja oi, mul on ka põhjust arvata, et meie informatsioon hakkab väga palju kiiremini ja liikuma ka. Sellepärast, et ma hakkan siin niimoodi tegema. Aga vaatame lihtsalt ära, palju sa võitnud oleksid. Lihtsalt huvi pärast vaatame, palju sa võitnud oled samal ajal, kui ma järgmise elementi võistlusele võtan. Nii, elemendid. Elemendid, keda on 121. 120 elementi. Vähe ei ole nendest. Tinutuskolb on kõige profim. Tinutuskolb, sa saad järgmise boonuse, mis ma avan. Aga ma tahan lihtsalt kiusu pärast testida, vaadata, palju skäm saade võitnud oleks. Kas ta tegi õige otsuse või tegi vale otsuse? Me spämmime selle boonuse suht kiirelt läbi. Spämmime läbi ja... ma hakkan iga kord, mu käsi hakkab automaatselt haaruma tupsu järele ja ma lihtsalt ei saa seda. Ma olen sõltlane. Ja te arvate, et ma olen ainult sotti sõltuvuses. Ei ole, ma olen kõik maailma sõltuvused küljes. Mulle tundub, et sa tegid õige otsuse. Mitte lihtsalt ei tundu, vaid ma sain selles veendumuses ka kinnitust praegu. Sa tegid õige otsuse, suurepärane töö, skäm saade. Hästi tehtud, aga nii. Tinutuskolb, ka mina täna ja homme ja ülehomme olen tinutaja. Nii et hakkame tinutama. Vaatame, mis sa võtad endal. Meil on veel 6 boonust avada. Ja sulle tuleb nendest kõige profim.
Wanted. Tuleb see on, siin ei tasu lolli mängida. Wantedis tasub ikkagi ainult profidel minna. Lähme võtame sulle Wanted ja oota, ma panen su nime kirja ka, et pärast ununeb ära. Kinutuskolb. 40. Ja Wanted. Vai, Wantedi Max Vince tutti. 2500 eurot. I'll take it. I will take it. See kõik on juba tegelikkuses ära avatud. Mäng juba teab, et ta tahab mulle 2500 eurot anda. Minu ülesanne on see lihtsalt nüüd järele vaadata. Arvutid on juba enda töö teinud. Versus, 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 versus. Alustab ühega. Väga hea, ta ei raiska mitut ära. Ma olen veendunud, et sellel boonusel on mulle terve boonuse peale peidus 7 versust. Ühed on nüüd ära raisanud, nüüd 6 tükki on alles. Ja ma loodan, et nii, nüüd on 5 tükki alles, eks siis üks full screen. Üks full screen versuseid on alles, sest 5 versust on alles. Nii et anna ära. Anna ära! Mask maha! Mask maha, kuulge, kõik said aru, kes see vaatas eile maski saadet? Kõik see oli nagu esimesest sekundist aru saadet, et see on Andrei Ševakin. Nagu hääle järgi, keha järgi ja nii, nagu selliseid, noh, Ševakin ei ole maailma kõige pikem mees. Ja pikkus järgi oli ka aru saada. 58 senti. 58 Eesti senti, miks ma selle kinni panin, on minu küsimus. 58 senti. Ja läheb tiim punasesse. Pug Life, Magic Piggy, Stormforged, Vending Machine ja X-Men Drop on veel alles. Pam, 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 Lemonchik. Lemonad! Kelly Lemonchiknova. Kelly Lemonchnova saab endale siit korraliku. Vai edu, Lemonchik! Vaatame, kas tuleb raha ka juurde. Magic Piggy! Magic Piggy Lemonchikule. Ma ei mäleta, kas see 40 või 50. Eesklemet oli 40 see Magic Piggy. Vist oli tegelikult 50 boonus või? Palju Magic Piggy super boonus. Pärast saab vaadata. Magic Piggy. Ma panen selle, teen selle boonuse lahti. Ma teen selle boonuse lahti. Ja siis mina lähen toon enda lisa vett. Nii et nautigem boonust, ma olen kohe tagasi. Solk! Korras solk! Korras solk! Aga mulge, kuulge, päris tõin ka endale vettju. Päris tõin ka vähem, ma ei leidnud endal kümkapist ühte sassi. Prof oli endale ühe sassi kümkapi jätnud. Ma ütlen, on äid töid. Kõige paremad tööd on need, kus sa tööajastad õlut juua. See on profi kraab, ma ütlen teile. Nii, 3 euri saime siit kätte, ütlen mina ja paneme selle 3 euri kirja siis ka Lemonchikule. Hästi tehtud, Lemonchik! Vähemalt ei jäänud nulli. I can be so much better. 120 elementi, kellest Liisa tuleb välja. Oliver chatis, Liisa skämmis. Mina ütlen, see on vana ja vana sõna. Oliver chatis, Liisa skämmis. Juba teist korda. Mina ütlen, mis mõtted sellel, mis mõttega ma üldse midagi kirjutan, kui samad näod kogu aeg välja tulevad. Sõbrad, ma tahan Eiti. Uninstallige see podcast rattaga skämm. Ma tahan Eiti. Stormforged läheb Liisale. Ma tahaks teie viha.
Ma tahaks teie viha, aga samas olge õnnelikud, et üks pikkade jalgadega naisterahvas saab endale suurema võimaluse võita ranitsa raha. Sellepärast, et kui Liisa võidab ranitsa raha, siis on väiksem tõenäosus, et teie peate seda ise nagu pju, et te, noh, ma jätan selle asja lõpetamata. Ma jätan selle mõtte lõpetamata, lähme Stormforged'i. Ma võtsin sinise boonuse 40. Sul nii lahe minek sees, et kurat tahab endale kisu peale külmkapist veini vaja kakkuma, välja kakkuma ikka. Kinnu, siis õhtul selles Vinni chatis oleme sama laine peal, ma arvan. Mm. God damn it! See on nagu eluvesi praegu. See on nagu eluvesi praegu. Pum, pum, pum. See on nagu eluvesi praegu. Pum, pum, pum. Nii, meil on vaja nüüd seda. Haamrit. Aamer, viiner! Aamer, viiner! Aamer! Okei, see on surnud bonus. It's a very, very dead bonus. Kui ta nüüd kohe ei pane siia, tegelikult ta võib seda saveida. Give us the fucking save. Siia veel üks aamer. Aamer, viiner! Aamer, viiner! Kaheks pinniks kas või üks veel, no on nii raske või? Äh küll, noh, ei ole hullu, meil on toim 200 eurot. Mis te arvate, et ma lokin appi selle 200 eurot kasumit või? Mäletate, kui Mihail oli saates, ma ütlesin, et 400 euro kaupa me 10 tonni täis ei tee. 2000 bottom line. 2000 on tänane bottom line, alla selle ma ei lõpeta, ma ütlen kohe ära. Alla 2 tonni see mees ei lõpeta täna. 0 või 2000 vähemalt. 20-30 oli tulemuseks, nii et vii meid lähemale sinna. Tõotatud maale, see keelatud maa, ma tunnen nüüd siin. No nii, elemendid. Elemendid, kellest on KL 1980 järgmisena võistlus tulle saanud. KL, üks kolmest boonusest kuulub sulle, on selleks X-mas drop, bug life või vending machine. Ja vending machine võib kesta täpselt nõnda kaua, et kell on kohe väga palju. Vending machine, nii lähmegi, saame ühele poole sellega. Näeme tagasi järgmine kord juba kell 18.40 järgmise boonuse juures. Ma loodan vähemalt, sest vending machine võib ka kiirelt ära surra. Nii, KL 1980. Olen mina elus profe näinud. Aga KL 1980 on üks profimaid. Huvitav, kas ta elus midagi võitnud ka on. Meie kanalilt on midagi võitnud või? Päris on! Meie ta kanalil me küll midagi talle ei anna. Meend ei saa isegi ambarja. Mees ei saa isegi ambarjagi. Näkast ambarja ei õnnestu isegi võita. No nii. Hakka ehitama. Ootu, kulge. What the fuck is this shit? What the fuck is this shit? See on maailma kõige aeglasem mäng isegi superturboga, nii et ärme isegi hakka siin põdema. Ärme isegi hakka, aga see vast. Pörk kõige õigemat mängu soovid muidugi. See on fakt, et sa väärisid sellega praegu, väärid natukene rohkem seda kui teised inimesed, see, et sa paagi tahad. Ära raputa nii soola aval. Ega tõesti, sul ei ole, suhtan laki oled olnud. Kuule, Save us siia ka. Veel üks save siia. Save on Voldipoeg. Tavai save us. Okei, okay, siia ka. Ma tahan spetsiifiliselt siia. Teised saveid mind ei huvita. Siia save. Spetsiifika. Spetsiifiliselt siia. Palun. Save us. Nüüd. Nüüd! Aika alka nüüd 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mäng, miks sa oled nõnda luud? Oh, nii, aga seivas siia. Give us the fucking save siia. Kavai, ära nüüd luuda. Siia, ma tahan spetsiifiliselt siia seda save. Okei, nüüd tahan siia. jälle siia. Tahan siia. Anna siia, never siia. 19.82 ja meie tulemuseks mõtetu mäng, täiesti lambimäng. Ei meeldi mulle see üldse. Üks väheseid häksoosi, mis mulle kohe üldse ei meeldi.
40-19-82, aga vaatame, kas viimased kahest X-Men's Drop ja Bug Life mõlemad head mängud. Ja esimene neist läheb meie vaatajale, kelle nimi on mees, müüt, legend, Casino Patron, Fight Nightidest, silmad rullis, väga midagi ei näe ka, ära taotud, aga vähemalt võtab endale lohutusauhinnaks ühe väikese boonuse siit, no Patroni poiss. Otse tervitustega spaasse X-Men Drop. Spaagunn. Minu arust või Casino Patron peaksigi tegema enda venna nime järgi, et meil on Casino Kunn ja Spaagunn. Isiklikult. Sa lihtsalt pakud talle neid väiksed võitjad 4-0 teha varsti. Jah, ma tahan, et talle enesekindlus kasvaks. No nii, lähme siis X-Men Dropi Patroniga. X-Men Drop. Mulle meeldi see, et see Rip City alati maksab, aga X-Men Drop kunagi ei maksa. Nad peaks olema võrdsed mängud, aga kuidas on see võimalik, et üks mäng ei maksa mitte kunagi? Ah, jaa, veel neid longse mulle palun. 1240, 2000 bottom line, ma ütlen teile. Hou! Tee nüüd hou! Ho-ho! Oi, jolly! Täiesti mõtetu. Kuidas see võimalik on, et see on teise mängu skin ja see lihtsalt ei never pays? Tavai, see ei vääs. Re-trigger. Rias, never. 40 senti, 1.36 tuli siit. Patron, vana hea sabotaaž. Patron, vana hea sabotöör. Vaatame, kes viimase boonuse ka saab. Viimase boonuse saab endale... Jommaid. Nii, paneme selle patroni kirja. Jommaid. Paneme ka kirja. Ja siis teeme Bug Life ja siis vaatame, kuidas meil läks selle pulliga. Ja siis hakkame alles Hyrule gamblima, sõbrad. Siis alles läheb pulliks. Me teeme igast pardirallis ja nagu praegu need... 40 ostud oli ainult soojendus selleks, et hakata mitmes otiseid oste tegema. Mulle ei skämminudki midagi mehe kandidaat või asi. Sa pead sellega ära harjuma, naine. Naine, sa pead sellega ära harjuma, et elu minuga on täis pettumusi. Mida parem sa pettumused kätte saad, seda parem sul endal on. Tavai, 4-3-3. Mine, vohi! Vahi, kas me saame lõppusit veel mingi kahesotise paugu või? Kas me saame siin lõppu mingi paarisotise kõmaka, tahate te mulle öelda või? Ma olen suhteliselt kindel selles, et see täpselt nii saabki olema. Paarisotine kõmaka stuudiosse, sest 4-4-3 on siuke skript, mida väga tihti ei näe minu arvates. See mäng natukene spoilib sellega ära, kui palju sa alguspinne saad. Paarisotine kõmakas siia. Tere tulemast kõigile, kas te, ma ei tea, kas meil saadet botid peale või päriselt on inimesi hakkanud meid followma. Botid on peale saadetud. Tule siia tervitused botidele. Tervitused botidele. Ma ei oska neid välja küll ülitada, nii et te peate natuke ära harjuma sellega. Ma arvan, et keegi saates mingisuguse boti rünnaku. Aga ma olen sellega harjunud. Mina ütlen selle peale, et seda tuleb võtta kui komplimenti. Seda tuleb võtta kui komplimenti. Kui üritatakse sinu tööle kaikaid kodarasse loopida. Sellepärast, et see tähendab, et kellelegi meeldi, et sa teed seda. Juhu, siis sa teed seda hästi. Tussi, Red Trigger, kahesotine pauk, ma ütlen teile. Kahesotine pauk. Muuses ma siin kohal tahan tänada ka patroni. Kui te ainult teaksite, siis patron tegelikult päris palju enda vabast ajast käib ja deleteib neid botte ära meie followite seast. Et meil oleks ikkagi reaalsed inimesed jälgimas. Nii et kui te mõtlete, et striimimise töö on ainult striimida, siis tegelikult seal on mingisugused tausta asja ka loilakeid, millega tegelema peab paraku. Ma ütlen kahesotine pauk, sõbrad. Siit tuleb ka veel, jõuab veel tulla kahesotine pauk. Me oleme kohe profitis, sõbrad. Kohe on easy profit. Meil on vaja ühte itti veel. Tavai, jitas! Jiti meid! Jiti! Jiti kusti pedu! Never jiti kusti pedu, 36 eurot.
36 euri ja me tuleme suks. Kuulge, aga tuleb boonuste avamise tegelikkuses lugeda edukaks. 1277 eurot saime me tagasi. Ja me oleme kasumlikud slotimängijad hetkel veel. Aga 2000 või mitte midagi, ütlen mina. 2000 või mitte midagi, kuid kõigepealt tuleb hakata tegema. Ma panen mingisuguse boonuse, pikemat sorti boonuse panen peale. Paneme mingi boonuse peale, et ma saaksin hakata teile parte ette valmistama. Nii, nüüd siis ühesõnaga. Esimene pardiralli on kõikidel võistlusel osalejate seast, kes jäid miinusesse. Kõik, kes jäid miinusesse, nemad saavad lihtsalt rannitseraha võimaluse. Siis tuleb tavaline pardiralli 10 000 maniaki koini eest saadud boonuste partidele. Ja siis tuleb nendele, kes jäid plussi pardiralli, kes saavad endale garanteeritud rannitsa. Nii et praegu hakkame siin suuremat sorti raha inimestele ära anna. Paneme selle peale praegu. Ja lähme partima. Lähme partima! Võtame siit ühe Max Winni tavaliselt välja. Nii. Tech layoffe tahame. Me tahame tech layoffe hästi palju. Ja Control Alt Delete võimalikult vähe. Tech layoffid panevad selle tuublisse ja annavad meile kordajat juurde. Ja võite ka muidugi otse loomulikult. Nii, see... Oi, oi, oi. Nii et oodake nüüd natukene, ärge segage, mul on praegu tähtsad toimetused. Me ei ole ühtegi tech layoffi saanud, see on nagu jama veids, ühe X-i näid. Ärge palun, ma sooviksin oma peaga ära kaaluda. Kas ma saaksin palun enda peaga ära kaaluda? Kas me tech layoff ei ole endiselt ühtegi saanud? Ei ole, never tech layoff. Pam, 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 pam. Ma siin... Control Alt Delete tuleb küll kõvasti, esimene tech layoff ka. Palun mind mitte segada. Ma ei teeninda teid. Ma ei teeninda teid hetkel. Vohi, prof sai hakkama. Pardiralli number 1, siit ma tulen. Kuulge, miks me 37 eurot ainult võitsime? Tšau sõber, kuidas sul läinud on vahepeal? Riff profigraam. Ma just tahtsin kutsuda sind jällegi. Üritusele, väiksel üritusel, kolmapäeval minu juures läbrakas, tahad tulla või? Mustamäel, muusika järgi tunned ära. Alt lased numbrit 15, lasen sisse su. Lenda laivi. Nii, kõik, kes jäid miinuses, 17 teid on, 17 sekundit. Pardiralli võite saab enda rannitsera võimaluse, peab ka kohal olema minuti jooksul. Ja vähem ei hakka tegema. Ma tuleks aga ajade klappi, no pekki lek 420. Ma just mõtlesin, et kes meil köögis kivi teeb. Mõtlesin, et nagu, kui keegi köögis lampi kivi ei tee, siis ei ole nagu päris pidu. Teletupsu 123! Alati sõbralik, alati tore, alati armas, alati viisakas. Ja ainult äämeel on teletupsule ranitse raha teha. Ütle ainult, mis mängus me sulle ranitse raha teeme. Ja teeme nii. Ma tooks kivi kindlalt külakostiks. See on aus külakost ka minu arvates. Minu arvates on see väga aus külakost. Teletupsu! Nii, teletupsu kui välja ilmu, siis panna ennast valmis Venividi vitsil. Venividi vits, anna teada, kas sa oled juba siin olemas. Näe, oli olemas. Rabbit in the hat 2. Maris, kus sa elad? Ütle välja, ütle täpne adress. Sest mul on mingisugune motikas maja ees. Nagu aegajalt mingi vend käib seda lihtsalt häält tegemas. Kas sa oled sina või? Kas sina oled see motika vend, kes minu kodus elab? Nii, Rabbit in the Hat 2. Proovime teletupsule, üritame talle korralikult ranitsed teha. Nii,
Ma panen su kirja ka, et ei oleks mingit muret. 25 eurot on võitnud juba meie vaataja. Skemes, skamassade! Pärast tulebki keegi mingi 15 kilogrammi paekivi kärakas kaasas. Tead, mis on haige vä? Tead, mis on veel eriti haige vä? Mul on alati olnud soov enda sõpradele kanu kinkida, aga ma ei ole kinkinud. Ja siis... Oota, ma nüüd pean mõtlema, mis kuradi lind see oli, mis kingiti. Mul nüüd hiljuti üks tuttav kinkis kellelegi nagu reaalselt sünnipäevaks mingi... Ma ei tea, kas see oli mitte Jaana lind päris, aga nagu mingisugune sükkene paabulind umbes. Kaks paabulindu. No mis sa teed paabulindudega? Suudi! Suudi, sa võitsid meie südamed. Nii, 20 euri ost. This feature will cost 20 euro. Jevra. Tavai, sobib. Mu sõbrale kingiti kits. Mis sa teed selle kitsega? See on nii haige kink ju. Kana veel, sa tõmbad pea maha ja sööd ära, aga nagu sa ei hakka ju kitse veristama. Mis ma tegema pean? Kas ma pean siia midagi vajutama ka või? Ma vajutan siia lihtsalt. Start free spins. Tal talu seal sill. Okei, tavai, talus on jumala fine. Talus on jumala fine. Kits on, ma arvan, väga hea kink talusse. Lammas, kits, kõik, tõmmake. Antke mulle kõik. Lambad on ilgelt naljakad ka. Üks hakkab pissile, hakkavad kõik pissile korraga. Need loilakalt vaatavad kõrdi, nii ilusasti kõrdi. Aga miks sa nii ilusasti kõrdi vaatad? Nagu tralla. No, nii. Üks veel. Üks veel järgmise spinniga palun. Ja meil on võimalus. Oota, kulge, kulge, kas see on ranitsa raha? See on ranitsa raha, kui järgmine tuleb mingi solid spin. Pane üks veel. Okei, see on ranitsa raha. Siit tuli 12 juurde. Jaa, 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 oled kaunis kui aare. Teletopsu 1-2-3. Raha tuleb ja siit tuleb veel raha, sellepärast, et see võiks olla top sümbol ju. 9-80, meil on juba 25 eurot ranitsa raha. Veel, we want more. We want more money. We want some of that internet money. 7 euri juurde palun, nii et üks see vald siia. Tavai, kuulge viimasega. Viimasega siia vahele. We want more money. Give us more money. Haade nägemine tuli just chatting is live. Kuule, kas me saime ka teada, kas meil botte siis saadab, sellepärast, et see ajastus on immaculate. See ajastus on immaculate. Oota. Oota, teletupsu, me saame siin skämmida. Me saame siin skämmida, sellepärast sa oled võitnud napilt 44 senti alla 50 euro. Sa oled võitnud 44 senti alla 50 euro, aga kui me siin ostame, sa ei kaota midagi, aga meil on võimalus ennast üles skämmida. Vähem ei proovi sulle skämmida, veel ranitsa raha! Get in, skämmitud! 50 eurot, teletupsu 1-2-3, olen mina profikraame näinud, aga 50... Oota, oota, vaatame, kas meil on siin võimalus veel. Okei, ma enam ei hakka rohkem. 54 eurot, said endale 50 eurot ranitse raha ja mina ütlen, et hea, et on ilusaid skämme. Praegu muidu oleksid saanud 44 sendiga üle, aga tänu sellele, et me investeerisime enda raha ilusasti, oled sa võitnud 50 eurot. Ole hea, saada meil enda Unibet ID Visperiga ja meie paneme sulle ranitsa raha teele. Küll aga meil on vaja teha järgmine takreis. Paneme need pardid peale, raisk. Ma kohe sätin valmis. Kohe sätin valmis, takreis. Oodake. Oodake. Ma panen mingi boonuse ka selleks ajaks, kui ma siin uiman. Proovime ühe korra veel 9to5 superboonust. Ei unusta, Blingev. Ma ei ole kunagi midagi ära unustanud. Ma ei ole kunagi, ega ei kavatse ka seekord. Nii, everyday. Everyday. Things are getting closer. Meil ei olegi väga palju tellitud parte täna ja ma ei võta kedagi chatist juurde ka sellepärast, et on aeg jällegi premeerida neid, kes päriselt maniaki koine kulutavad või raha kulutavad selle jaoks, et parti saada. Seega... Vahepeal saab niisama ka, aga täna mitte.
Täna saavad ainult need, kes actually tellisid. Ärge enam siis parte tellige sellepärast, et nüüd tuleb 10 euro handicapiga raitsu raha võimalus. Ja on scam saade on kõvasti sees. Martin Again on sees. Liisa! Kuidas Martin Again meile nime sinna sisse sai? Kas suudi juba scammib? Ootan, ma mõtlen lihtsalt. Mitte, et mul kahju oleks, aga mõtlen, kuidas ka ta tellis endale parti. Muidugi tellis. Ma arvan, et see on scam! Martin Again, ma arvan, et sa võidad ka selle ranitse. Meil on koini ka ikka! Ausalt kappa! Kuulge, miks me ei saa neid tech layoffe nagu reaalselt? Nagu nii solgid boonused, meil on 1x1,50. Me maksame 2 sotti selle eest. Nii, esimene tech layoff. Need oleks vaja mingi 4 veel. Ja siis natuke ka võitu juurde. Laaste nägemisele raid kui läbi, fuck it. Never, sorry sõbrad, ei, see pole aus. See ei ole... Väga halb boonus. Ei ole ühtegi head sõna öelda selle kohta. 20 sekundit, 20 nime. 10 eurose handicapiga ranitsa raha peale. Good luck, bros and sisters. Pardid, kes meil siin on, ma arvan, et koinimaster tuleb siit ise. Vaadake nüüd. Kas ma olen MaxCam täide viidud? Mis ma ütlesin? Ma lihtsalt nii tean neid skripte. Martin Again tuleb, näeb, võidab, veni, vidi. Katem vitsi! Get in, kus mees tuli politsei kostüümis korralikult, politsei kroonika ja suvilase raid. Ütle mulle, mis mängus me teeme sulle 10 eurose handicapiga. Täna ma pean tunnistama väga palju skämmi tehtud. Korralikult on skämmi tehtud ja ma naudin seda. Ma naudin sellest igat sekundit. Ma naudin igat skämmi sekundit. Nii. Rip City's teeme Martinile väikse boonuse, mees võtab riskantse boonuse, mulle meeldib, see on vaatamata sellele handicapile ei lähe kindla 10 eurose ranitsa peale, vaid tahab ikkagi proovida sotti võita. Sendi kui nüüd täna? Ei, kas see ei ole mitte iga stream niimoodi? Kass on süles või? Tule siia kiisu, see on nii lolli näoga kass. Tule siia kui lolli näoga kass. Näe, ja nüüd vaadake jällegi reaalselt. X-mes drop ei ole kunagi mitte kellelegi ühtegi võitu annud ja isegi vaatamata sellele kehvale algusele ma natuke usun sellesse mängu. Okei, võibolla see on esimene. Ainukene alb boonus, mis see mängu on kunagi üldse annud. Üldiselt ta ei anna ühtegi alba boonust. Tavaliselt ainult raha tuleb. Kassi! Nii, kassi! Päästa veel ära! Anna see kümpagi vähemalt! Kümpa somehow! On luud! Kassi mäng tõmbas praegu niimoodi Martin Againile omakorda skämmi. Siin oli see, see on nagu see mingisugune TikToki see kuradi meem või mis seal on, vaata, see on see, kus 1, 2, 3 fight hakatakse, vaata. Martin Again paneb skämm. Kassi mäng paneb vastu skämm. Ja siis paneb Martin Again põlvega sellepärast, et siit tuleb veel skämme korralikult ja nii edasi. Oh jah. Meil on üks pardi ralli veel teha, aga... Näeme vaatame ühe sugari superboonuse vahelduseks. Samal ajal, kui ma seda pardi rallit ette valmistan. See on nende vahel siis, kes tänases võistlusel jäid kasumisse ja neil on ka garanteeritud ranitse raha. Ehk siis, kui nad jäävad miinusesse, siis 10 eurot saavad nad ikka. Meeme mingi kahesotise ostu siin ka. Loodame, et me ei kaota vahelduseks. Kõigi nende vahel, kes meil kasumisse jäid, ja neid oli ikka oma jagu. Näe lolli, mäuran seal edasi. Suudi ka tüüpiline, kohe kui enam võita ei saa, siis läheb minema. Lojaalsust 0. Head lolli. Ma ise tegin ka veel. Ma ütlen reaalselt viimase minutin enne siia tulekut mängisin veel lolli. Tõmbasin korralikult kotid siiksiga pähe teistele. Names edit. Nii, palun mind nüüd mitte segada. Ma ei teeninda teid, sest mul on vaja tegeleda võitjatega.
Loodame, et õiged nimed ka saavad. Ta on tupsum. Raha. Raha tuli mingil põhjusel. Mingil põhjusel nad pidid siin raha andma. Xin Zhao vä? Ansip, sa oleks Xin Zhao main vä? Mängid džunglit vä? Või sa mängid topis Xin Zhaod? Nii, kohe on tehtud. Kohe on tehtud ja me saame hakata keskenduda suurtele võitudele. Natukene on veel teha. Meil on kuus osalejat teid täna profitisse. Miks ma nii palju raha võidan, on mu küsimus. Miks ma nii palju raha võidan? Aga ma ei ole endiselt kasumis. Ansip enda Xin Zhaoga tuleb praegu veel ka pardirallisse. Nii, ma saan keskenduda jällegi. Asuudi, kas see veits nagu seksistlik ei ole, et sa luksi mängid või? Sellepärast, et luksiga käib kaasas stigma, et ainult naised mängivad luksupporti. Kas see ei ole nagu veitsa see case, et sa nagu lähed soorollidega kaasa, et sa luksi mängid? Mine, ma jälle kaotasin. Ma mängin veigarit muidu päriselt või? I would show you no mercy. Tavai, teeme seal viimase pardiralli ära. Veigar. Homogar. 16 sekundit, kes võidab, saab endale garanteeritud pardi. Egemini ranitsa raha. Näe, Highfrost tuli ka chatti ja ütles korralikult, Lux on aits. Ja neljas võit täna Kanfile. Get in, mida on ikka skämme, ma ütlen. Korralikult skämmitud. Kanfi, sa oled kolm võimalust pekki lasknud, nii et nüüd sa enam pekki lasta ei saa. Fakt on see, et sa lõpuks skämmisid endale garanteeritud ranitse raha välja, aga ütle, mis mängus me sul ostu teeme, et sul on võimalik seda upgradeida ka soti peale. Anna palk, soit, vaatame, kas sa oled soti välja teinud üldse. Võibolla saad ainult kümpa. Võibolla saad ainult kümpa, samal ajal kui sa mõtled, ma lähen teen retro teibis paar ostu. Retro Shopes. Ime ka, et potid vaatavad. No ma ise mängin ADC, et küll ja iga kord kui Lux support, siis jah, otsin oksa endale. Mängi siis mingit veini või mingit sellist, et sul oleks nagu, et see Lux ei saaks sulle mitte midagi teha, et sa lihtsalt kaidid ära. Või mingit Caitlinit, et sa saaksid lihtsalt nii suur edge oleks, et sa ei saa nagu... Et ta ei saaks sulle pihta kuidagi. Kuulge, see on viie teibi skript, ma loodan, kui ta siia ühe veel... Miks see praegsub? Tule siia viie teibi skript. Nii, kas Kanfi ütles ka, nii, usaldan sind oma rahaga. Kas Kanfi, kas sa tahad, et ma teeksin sulle ise rahi või? Tahad, et ma valiksin ise mingisuguse mängu või? Ma sain õigesti aru, kas ma saan ise skämmida Kanfile raha. Get in, ma tean küll, mis mängus sa raha hakkad tegema. Ma tean täiega hästi, mis mängus sa raha hakkad saama. Ma printin sulle Nitroopolis ühes praegu ühes. Üks ranitsa raha, et sul oleb süda pahaks. Ja enam muuta ei saa. Sa ei saa enam muuta seda, et sa mulle endsid selle. Sa pead trustima. Vali Nitroopolis üks usalda. Sa ei saa muuta enam. Sa ise valisid selle tee. Jälgi mängu. Ma teen sulle siukest elki praegu, et vähe ei ole. Sa pole elus sellist elki näinud. Ja ma ütlen, ma garanteerin sulle 4.20 siit võiduks. See on Viktor Slotilli või topelt garantii. Kui sa ei saa vähemalt 4.20 võiduks, siis 50 euri ranitsat. No nii. 420 plays it, boys. Ma saadan video oma kiisus sulle pärast. Vahi, kas see kiisu on ka näljane? Kas kiisu tahab süüa? Mike Wills, paraku ma olen nagu... Ma kannan liiga hästi, et mul üks sarve hakkaks. Ma hakkab mingi kuuendast sarve, mis on tegelikult päris alb. Tõmpa kiilakaks enne, eks? Rohvel.
Näe, Oliver praegu exposis Marise. Et Maris on lihtsalt pussisender kõigile. Living in Metropolis, ah yeah, doing stuff we never do, ah yeah, we're living in Metropolis. We are living in Metropolis, we are all living in Metropolis. Kuule, sul on võimalus saada praegu 50 euri garantee. Ai kuis, kurat küll. Tule siia garanteeritud 420. Vaata, ma teen sulle veel pappi üks siuke pauk veel ja sa oled upgradeinud ära selle. Sa oled upgradeinud ära enda ranit, sa näed 18.72 juba olemas. Juba olemas, sa pead, mind peab usaldama selliste valikutega, ma ütlen teile. We live in Metropolis. Maris on nagu Maili Märdi abiga. Ma näitan teile kõigile Marise Kiisa videot meie järgmises Super Late Night streamis. Let's go, Oliver! Millal see tuleb üldse? Oled kuupäeva paika ka pandva? Näed! Näed, ma ei pidanud sulle tänu enda mängu valikule skämmima isegi ranitsat välja, vaid sa teenisid selle auga välja. 10 eurot ranitsat garanteeritud. Kanfi! Palju õnne! Näed, ei ole mingit skämmi. Saad ausate silmadega saad meil otsa vaadata. Ei ole mingit probleemi. Save us. Never save us. Okei. Näed. Vaadake, kui ausate silmadega võtab endale... Võtab endale Kanfi 10 eurot ranitse raha. Kanfi, saada meile palun enda ausatest silmadest pilt Visperisse, mitte Discordi. Saada enda ausatest silmadest ja Unibetidest palun Visper meile. Näita meile oma ausaid silme. Kulge, aga ma ei tea, ma ei näe mingit põhjust, miks ma ei peaks minema kusagile lõbusesse mängu. Öelge, kus raha võiks lammutada? Tšau, Reimai! Hästi läheb, imeliselt läheb lausa. Mul on 15 minuti pärast algamas kahepäevane puhkus. Öelge mingisugune hea mäng, kus oleks hea raha lammutada. Üritame nagu enam-vähem pooleks teha selle raha. Kuule, Droppem on küll hea mäng. Dan Beavers, kes seda ütles, raisk? Renar Mägi! Renar, come on! Renar! Fat Santa Never! San Quentinis juba käisime. Gates! Kuule, tegelikult Gatesi ei ole täna mänginud küll. Lähme teeme Gatesi rahva rõõmuks. Teeme tavalises Gatesis ühe väikse 4-sotis ostu ja siis jääb veel siuke 4-sotti veel alles ka. Mentalis ei ole ammu käinud ifle. Teeme Gates into mental. Teemegi siukse pulli. Teeme kõigepealt 4-sotise Gatesis, siis teeme 4-sotise mentalis. Praegu otsustasin siukse sedöövri teha. Miks mul heli ei ole? Nii. Itero maksab nüüd. Itero see ratsi nagu kallist ostu teha. Ta on ka veitsa sõike spämmimise mäng. Umbes nagu... Aga samas nagu kui ühe korra maksab, siis maksab hästi. Samas why not. Miks peab alati riske hajutama? Nii, davai hakkab... Kurat, mul läks juba meelest ära, et nad rikkusid siin selle fonti ära. Tegin täna Gatesi boonuse gamblisid välja, X oli kena 44, aga võit 30 euri. 44 X-iga 30 euri ainult saada on küll ikkagi proper solk. Ja see boonus on ka proper solk kahjuks. 2 X-i on meil lokis, nüüd tuleb 5 juurde. Me läheme teeme mentalit ja vaatame, kas mentalist jääb mingit raha veel alles ka. Et minna vanglasse või kusagile, sest see on täiesti surnud boonus. Tule siia 30 euri. Tule siia 30 euri. Nii et loodame, et mental saveib meid. Kuulge, siis kui me suurelt hakkasime mängima, hakkasime me kohe automaatselt kaotama. See on küll jama. Kuule, pane Kanfi finaali ka. Ma loosin selle finalisti ära, tõesti. Vaatame, kes meil finaali saab. Miks mitte? Kanfi siin tee korralik Max Win. T2980.
Mental 400. Davai, one time win. Toks, sul on minut aega. Toks, põhimõtteliselt mulle su nimi väga meeldib, sest ma olen ise ka Toksi vend. Ma olen Baker Toksi vend. Nii et lähme sõidame. Pardi ralli läbi juba, jaa! Toks, kui sa minuti jooksul olemas oled, siis sa oled saanud kuu finaali. Usu või ära usu. Ühelt Bakerilt teisele. Tule siia, Baker. Toks, panen su kuu finaali kirja. Ja nüüd one time. Save us. Save us. Bless. Mitte ühtegi kordajat. Back into the limit. Pam, pam, pam. Esimesed kordajad ka lõpuks oli ka aeg, peab tunnistama. Aga natuke liiga hilja, kui nüüd päris aus olla. Natuke liiga hilja. No, tulevad veel ühed. Splitti siit ka ära, siis on nagu... Noh, kurat, siin oli kolmandat vaja, et oleks mingigi chance. Fuck, see on min-win skript. Pekki küll! Kristi, kas me lolli ka teeme? Tule enneisse. Tule mängi enneis natukene. Siis teeme. See on min-win skript. Mis sa tahad öelda, et sul on mingi Ida-Euroopa internet, et sa ei saa enneis hakkama või? Normaalsed inimesed mängivad enneis. See, et sina tahad olla mingisugune idakas, see on sinu enda probleem. Enneis on normaalselt rahvast. Head inimesed on seal, ma ütlen. Solk, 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 solk. Ega siin ei ole mitte midagi öelda. Oeh, jah. Kuulge, me oskasime täna maha mängida raha, aga meil on kaks sotti veel alles. Ma eeldan, et me ei tee sellest kahe sottist comebacki. Aga if you want my comeback, you better scrape it off your mother's teeth, öeldakse selle peale. Mul on tunne, et Five Lions Megaways võib meid kuue sotti peale tuua. Ja kui ma ütlen Five Lions Megaways, siis ma ütlen teile, et ei. Retro Tapes. Retro Tapes 200 on ainuke variant. Ainuke variant 5 tonni veel siit päästa kuidagi. Pum, pum. Kuule, kas mul oli siin raha saada või? Anna mulle raha. Anna mulle 19 euro. Tavai, ühe korra see retro annab ju selle Max Vinni ära. See on nii lebo laasitama. Vaata, jälgi mängu. Ühe korra, ühel ilusel päeval ma tulen teie juurde ja ütlen teile. Näete, see on Max Vin skript. Tavai, Max Vin skript. Siia teipe juurde nüüd. Anna vähemalt neligi, nagu reaalselt. Ma ei küsi viite, ma küsin nelja teipist. Mul on nagu veitsa koppees sellest kolme teipi skriptist. No see on mööndustega sobib, sellepärast, et saansid neli teipi, aga saansid kuradigi kahe X-i meile sinna peale, nii et mitte midagi ei ole võimalik. Näe, Kristjan tõmbab. Ma ammu pidin õu ära minema. Maris, Maris, sa ei ole veel näinudki, kuidas ma tõmmata oskan. Aga õige kraam. Aga kõigepealt ma tõmban siit bankrolli pasti. Ja siis vaatame edasi ja neid tõmbamisi. Never ever Maris ei mängi lolli, ma ei usu siin suudi. See on trap! See on trap! No, mingil põhjusel ta pidi need ära ühendama. Kui ta selle neljase ka siit kokku saab. Ma ei usu sind! Kuule, somehow. Somehow, some way pane siia ka. Ja meil on rahad siin. No never sa ei või panna. Okei, ta suht päästis ära meie selle, kuigi meil on suhteliselt solgid kordajad siin. Miks ma lolli mängida ei või? Ega mina ei ole siin keelanud, ma lihtsalt ei usu seda. Näed. Kas on raske teha 200 eurost 500 eurot või? Ei ole, väga lihtne on, tuled retro tapesi. Why one time Max Win ka nüüd? Kurat, kui ta oleks selle kahe X-isega veel ära ühendanud, siis me oleksime tonni kokku saanud. Mulle tundub ka, et brain pisot damaged, et lolli pelada. Kõmmutame ühe veel. Tavai. Ma tahan veel ühte nelja teibis setupi, sest meil on nüüd vähemalt normaalsed kordajad.
Pane yks veel, neljateibine. Never. God damn it. No ma annan back to back võimaluse. Mis kuradi asi see LOL on? League of Legends, viimased 15 aastat kõige populaarsem online arvutimäng. Mingi paar korda on võibolla Oliveri Fortnite mööda läinud, aga üldiselt on ikkagi LOL alati topis olnud. Kuule, ühenda see ära on juba hästi, sest see oleks 60 korda 4, ehk siis mine, ühendabki vähe. Vahi! Kuulge, siin on back-to-back profiti skript siin praegu tulemas. Vähe ei ole back-to-back profiti skript. Rääkides back-to-back profititest, ma ütlen, siin on mõned profid on hakkanud tulema siia ja ütlevad mulle, et aeg lõpetada raisk, ma tahaksin ikkagi normaalsel kanalil normaalset kontenti luua. Ja tavai, nii on nagu elu käib. Kuulge, paneme siis kuskil mingis volatiilses kohas raad sisse. Kust me max winnim? Teeme siin 4 sotise lihtsalt, ma arvan, ja võtame 10 tonni ja easy money. 4 soti, 10 tonni, easy money, sõidame. Fruit party on uubis. No ifle tegelikult, fruit party. Oota! Max Win! Hüüumärk Max Win studiosse, kui üks veel tuleb. Ai, sa sitaratas, ei võinud ühte veel anda, see oleks olnud Max Win skript. Aga ta võib endiselt olla Max Win skript, sest nad on nii kõrvuti siin koos. Oodake nüüd, raunege maha! Oodake nüüd, ta tõmbab siin, kui ta siin hakkab... God damn it, hüüumärk Max Win 10 tonni, mulle, anna siia. Tead, ma ei taha isegi 10, ma tahan 6600 võitesid. Ma lihtsalt praegu mõtlesin, et ei tahaks rohkem. Kuulge, ta annab juba enne seda, annab Max Winni kätte meile ju. Vaata, mündid tulevad lähedale, vähe ta ei ühenda ära. Sõbrad, 6 korda 6 on 36, kui ta veel 5 ka sinna juurde paneks, 180x. Need, hakkab ühendama, teeme siia kohe. Mingi 10x-ine coin ja see on juba retsilt raha. Pane siia vahele, one time. Sõbrad! Ära polun tee niimoodi, et sa ei ühenda ära. Okei, okay, nii. Kuulge, ta loob silda, et kõik saaksid kokku. Ta loob seda silda mingil põhjusel. Palun loo seda silda. Pane see ka siia! Ja me oleme rikkad rais! Pane see siia! Ja see on Max Win! One time siia, kus mu hiir on! Siia, kus mu hiir on! See on lollakas, väärakas mäng! See oli 10 000 eurot, mis oleks pidanud tulema. Ma väga vabandan enda emotsionaalse purske pärast. Te ei pidanud seda kuulma, te ei pidanud nägema mind minu kõige kehvemates hetkedes. Oli nii raske see kuradi üks coin sinna panna. 1160. Tule siia, ära stabiilsus. Sellistel hetkedel ma mõtlen, et hea, et on stabiilseid inimesi. Mis ma nüüd teen siis? See oli nii lähedal. It was so close. We run it back. Oi, fuck. Pekki küll. Kuulge, miks te mind tagasi ei hoidnud? Siin ma oleksin võinud sekundi mõelda, et kas ma ikkagi tahan seda teha. Miks ta nii kiiresti pidi need 3 ära panema, et ma reaalsusesse saaksin? Oi, aga ma pean ütlema, et me oleme siin 2 soti pealt korralikult emotsioonis on. Korra saime ülesse ka, aga... Nagu sai lubatud, 2000 või mitte midagi. Nii et pigem mitte midagi siit. Kuidagi seivas. Somehow seivas. Pane siia vahele 2 tükki ja midagigi tagasi. Kardan, et see on korrast ala. 15 eurot korda 3, 45 eurot ootab meid siit, jah. 1200 panime sisse, lihtsalt, et te teaksite, palju me sisse panime raha. Siseneb 1200 eurot, välja tuleb 45. Kurat küll! Ta oleks võinud lihtsalt selle ühe mündi panna sinna keskele, me oleksime saanud selle saate 10 tonniga lõpetada. Ma oleks selle kuradi... Ta vai super turbodega Vantedisse ja tõmbame need otsad kokku. Me lähme väga kiirelt super turbodega. Ajasid veini isu ära just. Kennu! Ära nüüd alla anna! Ma lähen koju, ma avan enda pudelid. Panid tähele seda T-tähte seal lõpus või? 120 super turbod ja nii lähme. Kuulge, aga ülikõv stream on olnud. Ma ütlen, me olime ühe kliki kaugusel, et võita ilgelt palju raha. Ühe korra 10 ikka ära tuleb, nii et tavaliselt keskmiselt me 10 tonni ikka võidame. Keskmiselt me võidame 10 tonni Viktoriga, aga täna paraku miinus 1000 eurot.
Paneme need, tõmbame need otsad kokku, oota, ma saan ühe 8-eurose pinni veel teha. Ja kohtume vähem kui tunni aja pärast kanalil VinTV, kus Võro Reiv saab hoopis teise tähenduse. Sa, daamid ärrad, Martin tuleb teile uudiseid jagama. Soovitan kõigil kohal olla. Täna on tõepooles pommuudis tulemas. Näeme varsti, tšau!